Samlxir merra fell-awen, lɛeslama-nwen, ṣaḥa lfatur-nwen. Tadwilt ihi Amnay n lxir, akka deg wass d uṭṭun ihi amezwaru n waggur-agi ɣer Remḍan. Ad nettemlilit yal ttlata si 11 alamma d 1 n tṣebḥit deg Umnay n lxir. Docteur Saɛid Bouizri, lɛeslama-k, ṣaḥa lfatur-ik. Ṣaḥa lfatur-im, ṣaḥa lefṭur-im, ṣaḥa lefṭur-nwen merra aytmaten tiyessetmatin. Ncallah d Remḍan amerbuḥ. Ad t-id-iḍfer s lɛid amerbuḥ, ncallah. D win ad d-yawin talwit, ad d-yawin lehna, tadukli, tagmat, ad izdiyen wulawen u ad cebḥen wudmawen. Amin, ncallah. Deg usentel ad d-newwit, neɣ ad d-nawit di tedwilt n wass-agi, Docteur Bouizri, d asentel ad d-ncuddet mebla ccek ɣer waggur Remḍan. Akka ad yili umeslay ɣef imi yesɛa azal bnadem ad yexdem leḥsab, yeɛni, i tikli-s deg waggur-agi ɣer Remḍan, imi aggur n Remḍan d llakul, d amek bnadem ad d-yelmed seg waggur-agi ɣer Remḍan, amek ahat ara iqeɛɛed tikli-s, ama gar-as d yemdanen, di tazwara gar-as d win i d aɣ-d-ixelqen, d Rebbi sebḥanu. Sina tikli-s d yiman-is, amek i ilaq ad tili tikli-s, amek i bnadem ad yissin ad irebbi tanefsit-is deg waggur n Remḍan, s lefḍel n waggur-agi n ṛṛeḥma d lxir, d amek daɣen i yesɛa azal tikli-s d yemdanen. Awal ar ɣur-k a Docteur Bouizri. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Farida. Aytmaten tiyessetmatin, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen s Amnay n lxir. Ncallah d Remḍan amerbuḥ, ad d-yawin tagmat d lxir, d talwit. Nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ, yefka-aɣ Rebbi teɣzi n leɛmer, aql-aɣ newweḍ s aggur Remḍan, ass-agi d ass amenzu seg waggur Remḍan. Yuɣal-d, yufa-yaɣ-d. Yuɣal-d, yufa-yaɣ-d, nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. Nessirim, ncallah, s teɣzi n leɛmer yakk i watmaten, tiyessetmatin, imdanen merra. Walakin, wah Rebbi, tazwara ɣef Farida ad d-nmekti wigad i ɣ-yeǧǧan, llan wigad aṭas yuẓamen yid-neɣ ilindi, aseggas-nni iɛeddan, Remḍan-nni iɛeddan, aseggas ur ten-id-yufi ara, dɣa s waṭṭan-agi i d-yerzan f txelqit, yeǧǧa-d lweḥc d ameqqran, yewwi aṭas n terwiḥin. Yewwi aṭas n terwiḥin. Ulac deg-neɣ, yeɛni, umi tejreḥ ara tasa. Jerḥent akk taswin-nneɣ, aṭas i d aɣ-yeǧǧan. Ad fell-asen yeɛfu yerḥem. Ula d lmut tessewḥac aseggas-a. Ayɣer tessewḥac? Axaṭer tecbeḥ lmut ma yella yemmut umdan gar yemdanen, gar twacult-is, gar imeddukal-is, ddan di lǧanaza-is, ḥeḍren imi yenṭel, mɛezzan, mṣebbaren, wa yettak ṣṣber i wa, wa ixeddem lkuraj i wa, wa yettak ifadden i wa, walakin aseggas-a xaṭi, aṭas i yemmuten s waṭṭan-agi n Corona, ur ḥḍiren ara wigad ɛzizen fell-as, ama di lɣerba, ama wigad yellan di lɣerba mmuten, wigad yellan di tmurt ur ḥḍiren ara. Yeɛni, kul yiwen s tamacahut-is, aṭas n tmucuha i yellan. Ur ilaq ara ad iɛeddi kan akka fell-aneɣ Remḍan mebla ma nemmekta-d wigad akk yemmuten, ad fell-asen yeɛfu yerḥem. Ncallah yeǧǧa-d lxir d lbaraka i yimawlan-nsen, ad ten-irḥem Rebbi s wesɛa fell-asen. Walakin daɣ nekni, am akken qqaren, neqqar leflan yemmut, leflan yemmut, ad d-yas lweqt-nneɣ, ad d-tas ddala-nneɣ. Yal wa s nnuba-s. Yal wa s nnuba-s. Dɣa, am akka tenniḍ a Farida, asentel n wass-a, deg wass amenzu n Remḍan, ssira n wemdan. Amek yeɛni bnadem ad iḥaseb iman-is, ad izzem iman-is, amek ara ibeddel ssira-ines, ama gar-as d win t-id-ixelqen, gar-as d Rebbi, gar-as d yiman-is, gar-as d yemdanen, gar-as d wiyaḍ, gar-as d txelqit merra. I tazwara, ad nezwir gar-aɣ d win i ɣ-d-ixelqen. Xaṭer ma yella truḥ-aɣ temsalt-agi, ad d-neggri di nndama. D nndama tameqqrant, ur ɛniɣ axxam di ssawleɣ, axaṭer yiwet n tudert i nesɛa ay atmaten, tiyessetmatin, ma truḥ dayen. Ṣafi, a wah Rebbi, tagnit-agi n Remḍan, lfurṣa-agi n Remḍan, ilaq ad t-nfaṛes bac ad nḥaseb iman-nneɣ, ad nwali ziɣ ssira-nneɣ akked win i ɣ-d-ixelqen tgerrez neɣ ur tgerrez ara. Llan deg-neɣ mebla ccek wigad tgerrez ssira-nsen akked Rebbi. Llan wiyaḍ sɛan uguren d imeqqranen. Kul yiwen iẓer iman-is. kul yiwen iẓer iman-is. Deg waggur Remḍan, kul ad iqqim d yiman-is, ad iḥaseb iman-is, ad itub, ad itub gar-as d Ṛebbi, axaṭer, smeḥt-iyi, amdan yettecceḍ, iɣelleḍ, yusa-d Remḍan, ilaq ad izzem iman-is, ad iwali, ilaq ad itub gar-as d Ṛebbi subḥanahu. Ad ɣal muqaṣṣirin. Yella ttqeṣṣir, yella ttqeṣṣir, tella, yella akka yehmel bnadem, iqqar-as kan mazal lḥal. Yella ustehzi, yella kulci. Ṣafi, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Yelha umdan ad iḥaseb iman-is qbel ad yettwaḥaseb, ad iger iman-is di lmizan qbel ad t-rren di lmizan. Anda ur yextar ara, ixi lɛebd mi ara yemmet, dayen. Ad t-ssirden, ad t-zzizdigen, wa s-selsen lekfen, wa t-neṭlen, wa ẓẓallen fell-as, wa t-neṭlen. U dayen, immut, dayen, truḥ-as tegnit n ddunit, ur d-yettuɣal ara, yekcem di laxert, yekcem deg uxxam n leqrar. Tamsalt-agi, ilaq bnadem ad igerrez iman-is. Kul ad d-ismekti iman-is, Ṛebbi yenna deg wawal-is: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. U Ṛebbi yenna-d di surat Ddariyat, layat-is 50, yenna-d: ففروا إلى الله. Telha trewla ɣer Ṛebbi subḥanu. Lɛebd akk di ddunit ayen, ma yella yuḍen, ad yerwel, ad yerwel ar ṭṭbib, ad iruḥ ar ddwa, bac ad idawi iman-is. Ma yella yeffud, yettekkes fad s waman, ma yella yelluẓ, yettekkes laẓ s lqut, ma yella yeḥma, yerɣa, neɣ kada ssxana, yettekkes ssxana-agi, yettruḥu ur tesmeḍ, ireggel si ta ɣer ta, نفر من قدر إلى قدر. Walakin tarewla ɣer Ṛebbi subḥanu, ulac wi tt-yecban. D ayen mi ɣ-d-yenna: ففروا إلى الله. Yeɛni lfirar-agi s deffir s laman. Deffir s laman, barakallahu fik. Deffir s laman. Xaṭer yiwen ma yuggad azrem, ad irwel fell-as, ad ibɛed fell-as. Ma yella yakk ayen yettaggad, ireggel fell-as. Walakin ma yella bnadem irwel ɣer Ṛebbi subḥanu, deffir n trewla-agi, illa laman, tella talwit, tella lehna. D ayen mi ɣ-d-yenna: ففروا إلى الله. Simi bnadem yettaggad Ṛebbi, simi iseɛɛu azal ɣer Ṛebbi subḥanu. Tamsalt-agi, awah a Ṛebbi, ad nfaṛes tagnit n Remḍan, ilaq ad nḥaseb iman-nneɣ, gar-aɣ d win i ɣ-d-ixelqen, win anda yecceḍ ad itub gar-as d Ṛebbi subḥanu. U Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, yenna-d: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ṛebbi yerfed tiɣri, issawal akk i wigad idenben, wigad yeɛṣan, iɣerqen di ddnub-nsen, iqqar-asen: يا عبادي. Ur s-nekkis ara isem-agi n lɛubudiya, ur ten-issebɛed ara fell-as, iqqar: a lɛibad-iw. Iqerreb-iten-id ar ɣur-s, yenna-d: لا تقنطوا من رحمة الله, ur ttayset ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi, xaṭer ṛṛeḥma-is tewseɛ, akken ibɣu bnadem yeɣreq di ddnub, Ṛebbi yessawal-as, iqqar-as: ur ttaggad, ṛṛeḥma n Ṛebbi tewseɛ. Mbeɛd yenna-d: إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ṛebbi iɛeffu yakk ddnub i ixeddem wemdan, meẓẓi, meqqer, akken ibɣu yella. Mbeɛd yenna-d: إنه هو الغفور الرحيم. D ayen imi tusa-d ttawba n nnaṣuḥ i s-iɣ-d-yumer Ṛebbi. Ttawba n nnaṣuḥ tesɛa tlata n ccuruṭ. Ma yella bnadem idenb gar-as d Ṛebbi, ilaq ad yendem, والندم توبة, ad yendem deg wul-is f wayen yexdem diri-t. Tis snat, ilaq ad yeǧǧ akk lxedma yellan diri-tt. Ma ixeddem d rriba, ilaq ad yeǧǧ rriba. Ma yella itess, akramakum Allah, ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanahu, ilaq ad t-yeǧǧ. Ma yella yettaker, ilaq ad yeǧǧ tukerḍa. Ma yeskiddib, ilaq ad yeǧǧ lekdeb. Yakk ayen illan diri-t, ilaq ad yebɛed fell-as. Ccerṭ wis tlata, ilaq ad yesɛu deg wul-is nniya tameqqrant belli ur yettuɣal ara s ayen icemten, s ayen n dir. Ma yella gar-as d yemdanen, ilaq ad yerr areṭṭal-nni qqaren. Win akken i yeḍlem, yecbeḥ ad s-yini semmeḥ-iyi, mačči d lɛib ad as-yini semmeḥ-iyi. Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer i win icḍen iwexxer. Ahat tamsalt tis snat, bnadem ad izzem iman-is neɣ ad iḥaseb iman-is, gar-as d yiman-is. Hal tara iferreṭ deg yiman-is neɣ xaṭi? Axaṭer Ṛebbi yumer-aɣ-id bac ad neḥrez tanefsit-nneɣ. Tura, nnefs n bnadem, Ṛebbi mi d-yenna: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Axaṭer yezmer bnadem ad ihlek iman-is s ufus-is. Ma yella yettkeyyif ddexxan, yetthuddu tazmert-is, iḍur iman-is. D tidet, s-ini ad sɛeddiɣ lweqt-iw s ddexxan, llan wigad mi gedden ccix lmeɣreb, ad yezwir di la cigarette, ad yezwir di ddexxan. D ahuddu i tezmert-is, d ahuddu i lǧib-is, d ahuddu ula i l'environnement, lbi'a, yeɛni iḍurr-itt, yeɛni iḍurr ugad yettidiren yid-s. Bnadem, awah a Rebbi, ilaq ad yeḥrez tanefsit-is. Hata. Ma yella llan ugad ur nuẓam ara, amer d lebɣi ad tuben, ilaq ad uẓumen. Axaṭer ur s-yettawi ara zeɛma d tirrugza, zeɛma kan akka, ẓriɣ wa d ncaf, wa d tuffɣa n leɛqel, wa akka, ẓriɣ ara amek, yeɛni, yebɣa ad d-ibeggen iman-is belli yesɛa lǧehd, yesɛa, netta d ulac akk d bnadem, wellah ar d ḍɛif, yeɛni, d acu yellan deg-s. Rebbi yenna-d: "وخلق الإنسان ضعيفا". Ya ḥasrah, ya ḥasrah, acḥal i yesɛan lǧehd, i yesɛan tazmert, i yesɛan ṣṣeḥḥa, i yesɛan adrim, i yesɛan, yuɣal ad yehlek, mbeɛd ad yesteɣfer, ad yendem f ayen yexdem. Yelha bnadem ad yizem iman-is. Dɣa ad iwali rraṣid-ines. Yeɛjab di tilifun kan, ma yella yiwen issawel, kfan-as les unités, ad as-yini dayen, ur tettɛeddi ara. Yax amek i qqaren akkenni, isem-is ṣṣiɣa i d-qqaren akken di tilifun, إن رصيدك غير كافي، yeɛni غير كافي لإجراء هذه المكالمة. Dayen. Daɣ tura lɛebd ad iwali rraṣid-ines, le solde, ad iwali. Ahel ṭara yesɛa lḥasanat neɣ ur yesɛi ara. Dɣa ad ifaṛes aggur Remḍan. Mi tub gar-as d Rebbi, cwiya n tẓallit, cwiya n Leqran, cwiya ad isteɣfer Rebbi, cwiya ad ixdem lxir. Xaṭer mačči dɣa ad yuẓum kan ad yenfeɛ iman-is. D ayen yenfeɛ, d ayen i yelhan. Bnadem ad yenfeɛ iman-is, d tidet. Ad yuẓum, ad yeɛbed Rebbi, ad izizdeg ul-is, walakin daɣ gar-as d medden ad ixdem lxir. Dɣa aseggas-a d ayen teǧǧa-d ccama, aṭṭan-agi n Corona, ila lixṣaṣ, ula d win yesɛan kra ifrakten kra di lpusṭa, ahat ur yettaf ara ad d-yejbed, txuṣṣ lḥala, tella lmizirya, ila lixṣaṣ, ila laẓ. Walakin daɣ, lḥemdullah, d ayen di ṭṭiq i d-yettban urfiq, d ayen yessefraḥen, ffɣen-d akk ugad, ama d ugad yesɛan, imerkantiyen, ama d ugad ur nesɛi ara. Ttemɛawanen, myerfaden, msefraḥen, d ayen igerrzen, Allah ibarek. Tagi umi qqaren lɛibadat lijtimaɛiyya. Yeɛni bnadem ad yenfeɛ imdanen. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesteqsa-t yiwen uṣeḥbi, yenna-yas: "Anwa i iḥemmel Ṛebbi?" Daɣ asteqsi wis sin: "D acu-tt lxedma i iḥemmel Ṛebbi?" Yenna-yas: "أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس." Wi iḥemmel Ṛebbi, d win akken inefɛen wiyaḍ, mačči kan inefɛen iman-is, win inefɛen wiyaḍ. D acu lxedma i iḥemmel Ṛebbi? Yenna-yas: "Ssurur", yeɛni ma tesferḥeḍ imdanen, akken i ten-tesferḥeḍ, ad k-yefreḥ Ṛebbi. Aṭas i yesferḥen ass-a tura igellilen, d igujilen, d tuǧǧal, d imeɣban. Allah ibarek, yewweḍ-iten lxir s ixxamen. Mebla ma ruḥen ar leswaq, mebla ma ruḥen ar tḥuna, qedcen medden, bedden medden, ssawḍen lxir s ixxamen n twaculin, sferḥen-ten. Tagi d yiwet n lɛibada, yeɛni yesɛan azal d ameqqran. Ahat taneggarut, Yerna, semmeḥ-iyi kan, qbel ad tkemmleḍ awal-ik, Docteur Bouizri, lxir, ma ad txedmeḍ deg umdan, ahat ad t-ifaṛes bnadem, imi lxir-agi d lḥasanat ad s-d-ikecmen, yerna aladɣa win idenben, yeɛni d tagnit, axaṭer lḥasanat meḥḥunt ssayi'at, d tagnit, yeɛni ma yexdem lxir i wakken Ṛebbi ad as-yeɛfu ɣef, D tidet, ad yessali lmizan lḥasanat ɣef, Wellah ar yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛni, ad kem-d-ifk Ṛebbi s cchada. D tidet, yeɛni, d tagnit deg anda bnadem ad yemḥu ssiyat-ines s lxedma-nni yelhan, iṣelḥen. Laya tenna-d: "إن الحسنات يذهبن السيئات." Simi bnadem ixeddem lḥasanat, d acu as-yini umeɣbun-nni ma t-iɛiwen, as-yini: "K-yeɛfu Ṛebbi, k-ibarek Ṛebbi, ad irḥem Ṛebbi imawlan-ik." Yeɛni, ddeɛwet lxir-nni akk i d-yettawi, d lḥasanat, d lḥasanat ara yemḥun ssiyat-nni i yexdem. Ṣafi, d tagnit igerrzen aṭas, bac bnadem ad yenfeɛ iman-is. Ilaq ddunit-is ad tt-iɛemmer, ad yezreɛ di ddunit ayen ay iɣellet di laxert. D ayen imi ɣ-d-yenna Leqran, di taggara n laya, laya taneggarut di surat Lkehf: "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." A win yettrajun lemqabla n Ṛebbi, ilaq ad yexdem lxedma iṣelḥen. Dɣa di laya ur d-yenna ara d acu ara nexdem, yenna-d lxedma iṣelḥen. Xaṭer kul yiwen anda t-iwelleh Ṛebbi. Llan yemdanen, subḥan Allah, ad ttnadin f imeɣban, anda yella umeɣbun yewweḍ-it. D wagi d ccɣel-is. Anda yella ugujil yewweḍ-it. Llan wiyaḍ ttnadin ɣef imuḍan, anda yella umuḍin yewweḍ-it. Ad s-yawi ddwa, ad ibded yid-s, yeɛni, wa iferru tilufa, wa yettɛawan igellilen, wa yettɛawan imuḍan, wa kul wa ixeddem lxir di lḥiwan. Wa ixeddem lxir di lḥiwan. Anɛam. Ulac, yeɛni, akk lxir ay yexdem bnadem di kul nnefs reṭba, yakk, ama d amcic, ama d aqjun, ama d aɣyul, ama, semḥ-iyi, bla ma nniɣ-d ḥaca-kum, semḥ-iyi, xaṭer tikwal nekkni ugar surtout imesdurar, ẓra cwi s uɣyul. Tidet. Yeɛni, yakk ayen i d-ixleq Rebbi s wazal-is. Kul yiwen s wazal-is. Ama d afrux, ama d ayaziḍ, ama kul yiwen, subḥan Allah, tizizwit, ussan-agi a Farida, ẓriɣ yiwen yettṛebbi di tzizwa, ya subḥan Allah, d acu n ttrebga-nni sɛant, d acu n tezdeg-nni sɛant, d acu n nniḍam-nni sɛant, d acu n ssira-nni sɛant, amek ara teffeɣ tzizwit, ad truḥ ad tḍur akk idurar, acḥal n kilumitr ad telḥu, bac ad d-tawi, ad d-tečč lqut-nni s ara ɣ-d-tefk nettat tament. Ula deg wawal qqaren, ad ken-ijɛel Rebbi am tzizwit, anda yella lxir tewweḍ-it. Yeɛni, ad nɣer seg-sen. D aweṭṭuf ad nɣer seg-s, i tweṭṭuft-nni. Ad nɣer, d leqraya ara nɣer. Sɛant nniḍam di Sɛant nniḍam, sɛant ssira, sɛant la ḥawla wala quwwata illa billah. Rebbi di Lqur'an yenna-d: أمم أمثالكم. Anɛam, أمم أمثالكم. Ṣafi, ad neḥfeḍ akk seg-sen ayen ara ɣ-inefɛen nekkni di tudert-nneɣ. Ad nuɣal i taggara, daɣ, ad nezzem iman-nneɣ, ad nḥaseb iman-nneɣ gar-aɣ d yimdanen. Dɣa tagi tewɛer aṭas. Xaṭer, Farida, amdan gar-as d Rebbi, ma yedneb, ad s-yini Rebbi semmeḥ-iyi, tefra. Mebla ma yenṭeq-d, s wul-is kan, gar-as d Rebbi, ad s-yini Rebbi semmeḥ-iyi, d nniya-nni kan. Rebbi yeẓra ayen yeffren, ayen iḍehren, dɣa isemmeḥ-as, tefra. Yerra lweɛd n Rebbi subḥanu d tidet. Rebbi yenna-d: إن الله لا يخلف الميعاد. Walakin, wellah, a Farida, gar-aɣ akked txelqit, wellah ar tewɛer. Mačči d ayen isehlen, xaṭer yezmer yiwen, ma yella yiwen iḍlem wayeḍ, ur s-ittsemmiḥ ara. Amek d aɣbel. Ad t-ittnadi bac ad s-isemmeḥ, yezmer ad s-yini ur k-ttsemmiḥeɣ ara. Timlilit di laxert. Llan wiyaḍ mi tuben, ad nadin f igad iḍelmen, ad ten-afen mmuten. Llan wigad iḍelmen imawlan-nsen, neɣ lejdud-nsen, sɛeddan fell-asen lbaṭel, mbeɛd asmi ara tuben, ad inadi baba-s akked yemma-s, ad ten-yaf dayen mmuten. Ad iruḥ s aẓekka-nsen, ad ittru, ihedder amek ad teḍru yid-s. Mačči d ayen isehlen. لأن الظلم ظلمات يوم القيامة. Surtout lbaṭel, lbaṭel qerriḥ. Ma yella bnadem ur s-isemmeḥ ara. Mačči d ayen isehlen. Ad ɣ-iṣṣer Rebbi, iṣṣer-iken merra aytmaten tiyessetmatin. Dɣa, deg waggur-agi n Remḍan, dɣa nezzem iman-nneɣ, ad nwali. Tura kan anda necceḍ, anda neɣleḍ, ad s-nini sya d asawen neɣleḍ ara. Dayen. Nnaɣ a Rebbi cceɛfeɣ, ad ngerrez iman-nneɣ. Mačči d lɛib ma yeḍlem bnadem. Aql-aɣ di ddunit, ad yettu, ad yeɣleḍ, ad yestexṣar. Walakin mačči d lɛib bnadem ad yesɛu lkuraj, u ad yesɛu ccajaɛa, bac ad s-yini win akken i yeḍlem, semmeḥ-iyi. Mačči d lɛib. Mačči d lɛib, madam Rebbi iɛeffu, iɣeffer i win icḍen iwexxer. Daɣ nekkni gar-aneɣ, ilaq ad yili ssmaḥ. Mačči mi d-yusa yiwen iḍlem-aɣ, ad d-issuter deg-neɣ ssmaḥ, ad s-nini xaṭi. Yeɛni, ad tt-id-neṭṭef si ccedda, ur yelhi wara. Ur yelhi wara, yelha win ittsemmiḥen. Rebbi di Lqur'an yenna-d: ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ Anwa ur nḥemmel ara bac ad as-yeɛfu Rebbi? Akken i nḥemmel ad ɣ-yeɛfu Rebbi, ilaq nekkni daɣ ad neɛfu ɣef wigad i d aɣ-iḍelmen. Bac wigad i neḍlem, mi ara sen-nessuter ssmaḥ, ncallah ad aɣ-semḥen. Hatah, mačči d lɛib ad nessuter ssmaḥ, ma ssutren deg-neɣ ssmaḥ, daɣ yelha bac ad nefk ssmaḥ, yelha ssmaḥ gar-aneɣ. Tigad-agi akk d timsal i ilaq ad nḥaseb iman-nneɣ, ass-agi d ass amezwaru n Remḍan, ncallah d Remḍan ad ɣ-d-yawin talwit d lehna. Akka aytmaten, nuɣal-d deg yiḍ, twulfem amnayen lxir akka a Farida, deg wass n lexmis, tura ad nesher yid-wen. Yerna snat swayeɛ, acḥal n iberdan i ɣ-d-qqaren, rnut-d di nnuba-agi. Hatan ass-agi nessewseɛ, ma d abik ad tcerkem, tura nekkni ad nessusem akked Farida. Xaṭi, uqbel ad nessusem, bɣiɣ kan nekk ara isusmen, nekk ara isusmen, kemm awal ɣur-m, yalla. Asentel i d ad d-newwi ass-agi. I wakken bnadem ad ifares aggur-agi n Remḍan, i wakken ad iqeɛɛed tikli-s d yiman-is, d Rebbi sebḥanu, d yimdanen, mebla ccek ilaq lɛalaqa-ines ad tt-iqewwi d Rebbi sebḥanu. D acu n ttawilat i yezmer ad ten-ifares bnadem i wakken ad ifares merra aggur-agi, ad ifares tagnit-agi i d as-d-yusan, i wakken ad iqewwi lɛalaqa-ines d Rebbi sebḥanu? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Farida, ɣef usteqsi-agi. D tidet, tagnit n Remḍan, d acu-tent akk ttawilat i ilaqen ad t-ixdem bnadem deg waggur-agi n Remḍan bac ad yefk afud, yeɛni, i wayen i t-icerken d yar-s, d win i t-id-ixelqen. Ayen i t-id-ismektin, ma tsemḥeḍ-iyi. Ayen i t-id-ismektin, d tidet. Ahat tamezwarut kan d Remḍan. Bnadem ad yuẓum, aql-aɣ deg waggur n Remḍan. Rebbi di Lquran yenna-d di surat Lbaqara, laya tis 183, yenna-d: يا أيها الذين آمنوا، المؤمنين، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dɣa wali kan amek, yeɛni, Remḍan yessawaḍ bnadem ma yuẓam-it akken iwata, akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ama sseɛd n win ara yuẓumen aggur Remḍan s liman zeddigen, s wul zeddigen yeṣfan, i wudem n Rebbi, ad as-yeɛfu Rebbi akk ayen iɛeddan, yerna ad t-issiweḍ Rebbi ar ddaraǧa ɛlayen, mi qqaren tteqwa. Tteqwa, yeɛni d lxuf n Rebbi subḥanu. Di laya 185, yenna-d: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, mi d-yenna: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Win umi yefka Rebbi teɣzi n leɛmer, yettidir deg waggur-agi n Remḍan, فليصمه, ad t-yuẓum. Siwa ma yesɛa leɛder. Dɣa ma tsemḥeḍ-iyi mbeɛd a Farida, smekti-yi-d bac nehder ɣef wigad, yeɛni, yesɛan leɛder, imuḍan akk, smekti-yi-d mbeɛd mi kfiɣ asteqsi-agi d-tefkiḍ. Hatah, ṣafi, d aggur n Remḍan t-yuẓum bnadem akken iwata. Tis snat, awah a Rebbi ad yebɛed akk ɣef wayen yessenqasen lajer. Lekdeb, nnamima, win yettawin, yeɛni, yettawin yettarra gar yimdanen, lɣiba, win yettmeslayen ɣef medden ayen n dir, ayen icemten, tukerḍa, fares n Remḍan-agi bac bnadem ad yesseɣli di ssuma, yeɛni di sselɛa neɣ isufar akk i yetteḥwiǧ bnadem deg waggur-agi n Remḍan. Ad yebɛed ɣef ttebdir, axaṭer ur nettami ara kan tuǧǧar, dɣa ula qrib ad ma ad itett s wallen-is. Lebda neqqar-d lmaɛedda n Ceɛban d lmaɛedda n Remḍan, ur tettiɣzif ara, ur tettnerni ara, ur tettuɣal ara d tameqqrant. D tinna kan lmaɛedda-nni i nesɛa di Ceɛban, attan mazal di Remḍan ara ikemmlen di Cewwal, yiwet kan lmaɛedda, bnadem ur ilaq ara ad yečč s wallen-is, ilaq ad yesɛu leqniɛa, ur ilaq ara abedder, tebdir-nni yakk, aḍeggar-nni yakk diri-t, ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Dɣa awah a Rebbi bnadem ad ifares tagnit n Remḍan di Leqran, ad iɣer Leqran ayen umi yezmer. Ma ur yezmir ad iɣer, ad yessemḥes, llan ttawilat amek ara isel s umeẓẓuɣ-is i Leqran, d ayen yelhan s waṭas. Daɣ taẓallit-agi n ttarawiḥ, lḥemdullah, aseggas-a ldin leǧwameɛ, win, yeɛni, yezmer neɣ leǧwameɛ ad iruḥ leǧwameɛ, win ur yezmir deg uxxam-is ad yeẓẓal, ama netta akked twacult-is, ama weḥd-s, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama meẓẓi, ama meqqer. Daɣ awah a Rebbi, xdam n lxir. Daɣ d ayen i yelhan, lxedma n lxir telha mliḥ di mkul lweqt, walakin deg waggur n Remḍan tesɛa lajer s zzyada. Ṣilat ṛṛaḥim, yeɛni idammen i ɣ-icerken, yeɛni yakk imawlan, atmaten, tiyessetmatin, yakk leɛmum, lexwul, ilaq akk anda yella uɣbel, yella wugur, ilaq ad ten-dawi, ilaq ad yili ssmaḥ gar-aneɣ. Yelha bnadem akka d-inadi, limer yezmir. Win izemren ad issefṭer win yuẓamen. Yal tikkelt ad d-yaf abɛaḍ, yesɛa lajer d ameqqran. Yesɛa lajer d ameqqran, ugad yeɛni issefṭaren ugad yuẓamen. D ayen i yelhan s waṭas. Tilawin ixeddmen deg yexxamen, tigad aɣ sɛant lajer s zzyada. Ɣas attan di tkuzint-is ad txeddem, tezmer ad terr takuzint-is miḥrab li lɛibada. Ad tessirid leḥwal-nni neɣ lemwaɛen-nni, u nettat ad tedker Rebbi, ad teqqar astaɣfir Llah, subḥan Llah, ad tettebbiḥ s wawal. Iles-is, yeɛni, yettmeslay, idker Rebbi, ul-is yeḥḍer, ifassen-is ad xedmen. Yeɛni, takuzint-is ad tuɣal d lmiḥrab i lɛibada. Mačči kan, u tesɛa lajer s zzyada, xaṭer d nettat i d-yettheggin akk, yeɛni, iɛeggalen bac ad sen-d-theggi lefṭur. Tesɛa lajer s zzyada. Ur nessenqas ara si lajer n wigad d-issawaḍen, n wigad d-iqeṭṭun, n wigad yettɛettiben. Kul yiwen s lajer-is. walakin bɣiɣ kan ad d-rekzeɣ ɣef tmeṭṭut belli ahat tettɛettib akter, bla ccek, qbel lmeɣreb, mbeɛd lmeɣreb, akken i yella leɛtab i tesɛa lajer d ameqqran. Wa Ṛebbi deg wawal-is yenna-d di surat Lbaqara, laya 237, yenna-d: "ولا تنسوا الفضل بينكم." Ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken. Mačči ma yella lqut-nni ixuṣṣ cwiṭ n lmelḥ, neɣ izad cwiṭ, neɣ ad yuɣal d ccwal ad yuɣal, xaṭi. I wudem n Ṛebbi, ilaq ad nebɛed akk i ccwalat-nni n lmeɣreb, yakk cceḥnat-nni, yakk yirm, xaṭi. Aql-aɣ nuẓam, ad iqbel Ṛebbi subḥanu, ilaq ad nemyeḥdar, ilaq ad nemyeḥraz, akka i ilaq ad d-yiwi lḥal, akka i yecbeḥ Remḍan ad iɛeddi di tudert-nneɣ. Hatah, d tigad-agi ilaq ad tent-nexdem. Ayen i m-d-nniɣ, smekti-d, atan mmektaɣ-d, Farida, f imuḍan. Neɛma belxir, ixi nekkni neẓra, d asmekti kan, Remḍan yesɛa leqder d ameqqran di tmurt n Lezzayer, bla ccek i tmura tiyaḍ merra. U zemreɣ ad d-iniɣ ahat di tmetti-nneɣ di tmurt n Lezzayer, yesɛa azal s zzyada. Yesɛa azal s zzyada. Ṛebbi, lḥemdullah, ula di tnaṣlit, di tjaddit-nneɣ, mi ara yuẓum ugrud ass amezwaru, ssalin sufella uqermud, sufella n uxxam, ad as-fken ad yečč timellalin, yeɛni d ḥadat bac ur t-itettu ara di tudert-is. Awah a Ṛebbi, ugad yeɛni yuẓamen ad iqbel Ṛebbi fell-asen, ugad yesɛan leɛder d imuḍan, ugad meqqren di leɛmer ur zmiren ara. Uqbel ad d-uɣaleḍ ɣur-sen, semmeḥ-iyi awal-ik meqqer. Agrud, yeɛni de préférence akken neqqar, neɣ melmi i yezmer ad yuẓem ugrud? Yeɛni melmi yewweḍ sin n teklif, sin n teklif-agi, ad iḥfeḍ, wala mi yewweḍ akkenni 7 snin temsin, wala kan ad yuẓum yiwen wass. Ttceǧǧiɛen, d acejjeɛ yeɛni, ad yuẓum, melmi yella ur yezmir ad ikemmel ass-is ad t-yečč, ulac uɣilif. Lmuhim, ilaq ad iḥfeḍ cwiṭ cwiṭ, 10, 12, yeɛni mi yewweḍ sin n teklif, dayen, يجري عليه القلم, dinna ilaq ad yuẓum. Nekkni di tmetti-nneɣ, lḥemdulillah, Remḍan yesɛa leqder, yesɛa lhiba, yesɛa lhiba tameqqrant. D ayen imi agrud ad d-yaf akk iɛeggalen ttuẓumen, ad isteqsay, ad iẓer belli Remḍan-agi yesɛa lḥurma, yesɛa lhiba, ula qar ad itɛeddi fell-as. Ula d lewgad, subḥan Allah. Atan tafeḍ imecṭaḥ ḥemmlen ad ɛanden ala ad uẓumeɣ. Tafeḍ tikwal imawlan-nsen as-neqqaren xaṭi mazal meẓẓiyet, as-yini xaṭi ad uẓumeɣ. Ad uẓumeɣ. Yeɛni, Allah ibarek. D ayen yelhan. D ayen yelhan s waṭas. Nniɣ-d tura wigad akk yesɛan leɛder, ula qara ad ḥeznen neɣ ad tejreḥ tasa-nsen. Ẓriɣ belli d ayen ẓẓayen fell-asen. Mi ara s-yini ṭṭbib, ečč Remḍan, axaṭer tuḍneḍ, thelkeḍ, ama d wigad-agi helken sskeṛ, ama d wigad yesɛan akka la tension, kul yiwen d acu lehlak-is, yeɛni qerriḥ. Llan wigad yettrun mi ara isel i ṭṭbib ad s-yini ilaq ad teččeḍ Remḍan. U daɣ amdan, tikwal d netta ṭṭbib deg yiman-is, ma iwala iman-is ur yezmir ara ad yuẓum, la ḥaraǧ. Ṛebbi di Leqran yenna-d di laya-nni umi teslam, laya 185, imi d-yenna: "فمن شهد منكم الشهر فليصمه". Mbeɛd yehder-d, ama d imuḍan, ama d imsufar, ama, mbeɛd yenna-d: "فعدة من أيام أخر". Mbeɛd yenna-d, ixtem-itt: "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر". Ṛebbi yebɣa liser, liser. Ur ɣ-ikellef ara kter n tezmert-nneɣ. U yenna-d di laya nniḍen, tagi umi teslam laya 185 di surat Lbaqara, tella laya nniḍen, 28 di surat Nnisa. D acu d-tenna? "يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا". Ṛebbi yebɣa, يريد yebɣa, ad issixfef fell-awen, bac ad tifsus fell-awen. Ṛebbi ixleq-d amdan d ḍɛif, لأن الإنسان d ḍɛif. Aṭas i yuẓamen, yufa-d iman-is i sbiṭar. Wa Ṛebbi yenna-d: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة". Mačči dɣa llan kra n yemɣaren akked temɣarin, ma s-nini ṭṭbib ilaq ad teččem Remḍan, dderya-nsen ad s-inin ilaq ad teččem Remḍan, ad s-inin nekkni xaṭi. Amek nekk uẓumeɣ 60 sna, 50 sna, tura ad ččeɣ Remḍan di ccib-iw? Am akken tɛeddan ɣef lḥerma n Remḍan. Am akken tɛeddan ɣef lḥerma n Remḍan. D tidet ad ken-ibarek Ṛebbi mi s-tefkam lqima i Remḍan, walakin win i ɣ-d-ixelqen ad d-iqqar: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة". Ur hellket ara iman-nwen, ur ttḍurrut ara iman-nwen, almi di tcerɛit, ma yella amdan ad yuẓum, mbeɛd lehlak-nni-ines ad yuɣal ad yewɛer akteṛ, neɣ ccfa-nni-ines ad yebɛed, d ddnub fell-as. Ad yessiḍen iman-is akteṛ. ad issuḍen iman-is s yiman-is. U di laya 78 di surat Lḥeǧǧ, laya taneggarut, xaṭer tasurat Lḥeǧǧ-agi tesɛa 78 layat. Acu d-yenna Ṛebbi subḥanu? Yenna-d: "وما جعل عليكم في الدين من حرج." Ulac lḥaraj di tcerɛit. Kulci d liser. U yerna yiwet lḥaǧa ad tferḥem yes merra, a win yeččan Remḍan imi yesɛa leɛder. Ṛebbi yeḥṣa ad iwali d acu-t Remḍan-is akk i yeɣlayen, i yeɛzizen, i yesɛan lajer d ameqqran. Balak d Remḍan i yuẓam qbel 30 sna neɣ 40 sna, d winna i d lmizan ara s-yeṭṭef Ṛebbi, ad s-yefk lajer tura mi yečča Remḍan. Ak-iqqar win i d-yewwin la moyenne lɛali-tt. Barakallahu fik a Muḥemmed. Yeɛni, d tidet, wellah ar d ɛṭik ṣṣaḥa, la moyenne, dɣa nessexdem taɣat-agi. Ma yella yiwen Remḍan qbel 30 sna, yewwi-d 18 sur 20. Yeɛni, igerrez. D excellent. D winna, d la note-agi, d la moyenne-agi. La moyenne-agi, ara s-yefk Ṛebbi tura, imi yuḍen yesɛa leɛder. Ad d-iṭṭef la meilleure note, d tinna ara s-yeḥseb tura imi yečča Remḍan, axaṭer yesɛa leɛder. Yernu daɣ mi iṣeddeq, xaṭer ad t-yefdu, ṣafi yuɣal yesɛa sin lujur. Yesɛa lajer n Remḍan am akken yuẓam-it, rnu mi iṣeddeq fell-as, imi t-yebda, i t-yefda, yessufeɣ fell-as, yeɛni, igellilen d imeɣban, ad yesɛu lajer wis sin. Ṣafi ur ttarrat ara ulawen di ṭṭiq, ur ḥezznet ara, a wigad yesɛan leɛder, win i ɣ-d-ixelqen d netta i ken-d-yennan, i ɣ-d-yennan merra: "يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا." A wi yufan daɣenni win yesɛan leɛder ur yetteffeɣ ara si lefḍel n waggur-agi. Yeɛni, ad yidir aggur-agi ɣer Remḍan am wakken yuẓam. Di lxir, di lḥasana, di leqraya n Lqur'an, ayagi merra ilaq ara ad yeffeɣ, i wakken ad inal si lefḍel n waggur-agi. D tidet, ad ifares, yeɛni, tagnit n Remḍan. Ur s-iqqar nekk ur ttuẓumeɣ ara dayen. Dɣa dayen, ccɣel ad démissionner xaṭi. Remḍan, ayɣer d-qqaren di lqaɛida di lfiqh, nna-d: "الميسور لا يسقط بالمعسور." Akka. Ur ilaq ara, ur yezmir ad yuẓum, ur ttuẓum ara, walakin ccɣel ad ten-ixdem. Ad ten-ixdem akter. Yezmer ad inal si tɛecret n ṛṛeḥma, lɣufran, العتق من النار. Akk tiɛecretin-agi tlata, ama d taɛecret n ṛṛeḥma, ama tin lmeɣfira, ama tin العتق من النار, yeɛni amur-is lebda yella. Akk ayen i ixeddem, akk ayen i yedker Rebbi, ayen i iṣeddeq, ayen akk i yexdem n wayen ilhan, ad tafeḍ d aɛwin-is, yeɛni i yessimɣur, umi yettak afud, ad t-yaf d lkenz, d aɛwin ara t-yenfɛen di laxert. Tanemmirt, d wagi ihi d asentel i tzemrem ad tettekkim yid-neɣ ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20, d 11:48 n ddqayeq deg Umnay n Lxir. Uqbel ad neṭṭef isawalen, ad d-awḍen isawalen, yella anta Muḥemmed? Yewweḍ-d. Yewweḍ-d siwel. Zahira seg At Yeḥya, lɛeslama. Lxir fell-awen. Xir lɛafya, ṣaḥa lfaṭur-im. Lxir, Docteur Bouizeri, ṣaḥa lfaṭur-kum, ṣaḥa Remḍan. Mess lxir, lɛeslama, ṣaḥa Remḍan-im, a Zahira. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef temɣart n yemma. Ini-as tugi tuḍen ad tehlek. Xaṭer netta tetqelleq akka ur tuẓumeɣ ara. Tuẓam, mi d aseggas ay tečča Remḍan, yeɛni, i tehlek? Aseggas iɛeddan deg useggas. Acḥal di leɛmer-is, Zahira? 75. Allah ibarek. Allah ibarek. Ibarek fik. Xaṭer netta tetqelleq, qqareɣ akken ur tuẓumeɣ ara. Akka ad tesleḍ i tririt, a Zahira. Akka, ṣaḥa fṭur-kum, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ad kem-ihenni Rebbi. Beslama. Ɛla xir. Beslama. Ṣaḥḥit, ruḥ di lehna. La yesselmek. Tanemmirt. Sir d-yaweḍ ihi usiwel, ad nefk kan s lemɣawla asteqsi d-yewwḍen berra usawaḍ sɣur Samira. Tenna-yak, d acu leḥkem n tyemmat iḥeqren yessi-s, aladɣa tid yelhan? Yewɛer lḥal, ha? Yewɛer lḥal. Tazwara, acu ad d-iniɣ a Samira, yeɛni, la qerriḥ lḥal, tayemmat iḥeqren yessi-s tigad yelhan. Subḥan Allah, yuɣal uqelmun s iḍarren. Yeɛni, limer d lebɣi. Limer d lebɣi, ugad yelhan, neɣ tigad yelhan, d ugad-agi, ma yefk bnadem ayen yelhan, liḥsan. Walakin tikwal, Tiqcict-nni kan akken yettwarebban, iḥedqen, iḥemmlen imawlan, d tinna tteddun fell-as, ttḥeqren. Acu ad d-iniɣ a Samira? Rebbi iweṣṣa-d imawlan, ini-as ḥadret dderya-nwen. Maɛlic, Farida, ad nezwir deg usiwel, mbeɛd wakken ur ireffu ara fell-aneɣ Dda Lɛerbi. Allah ibarek. Seg Iɣil Ɛli, lɛeslama-k. Allah yesselmek, ṣaḥ lfaṭur-ik. Ɛeslama Si Lɛerbi. Ɛeslama-k. Xaṭi a Farida, nekk je suis toujours pour la bonne action. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f ayen i d-tennam deg ccehr Remḍan-agi. Allah yesselmek, mreḥba. A docteur, kini ɣer ɣur-i, mesleɣ ccehr Remḍan, bon, ccehr Remḍan-agi, bon, puisque aseggas deg-s 12 n ccehr. Ccehr Remḍan qui coiffe les 11 mois nniḍen. C'est comme qui dirait, ɣer yiman-iw, c'est comme l'année, c'est comme une dissertation. Il y a la thèse, il y a l'antithèse, il y a la conclusion. Akka. Tfehmeḍ? Anɛam. Ad yexdem ayen yelhan d wayen n dir pendant 11 mois, mais ad d-yaweḍ ccehr Remḍan, ay tfehmeḍ, il se remet en cause. Il va se remettre en cause. C'est là où il va se juger d acu yexdem durant toute l'année. Est-ce qu'il yessexṣer? Est-ce qu'il iwenneɛ? Mais là, par exemple, iḍleb-as-d yiwen lḥaǧa, leḥwayeǧ i tt-issifki wara. Dinna ad iẓer, walu kan d iqcer n uɣrum. Dinna asengar n uɣrum, ad yissin lqima n ccer. Ad yissin lqima n lqella. Ad yissin lqima n lhedra lɛali. Ad yissin lqima n liḥtaǧ. Akkit. Yeɛfu Rebbi, Dda Lɛerbi. Wagi akkit deg ccehr Remḍan. Xaṭer, il doit se dire, au fait, nous ne sommes que des passagers sur cette terre. Nesɛa une origine et nesɛa une fin. Pourquoi ne pas nous satisfaire en nous rendant positifs vis-à-vis des autres, vis-à-vis de nos concitoyens, vis-à-vis de nos parents, vis-à-vis de nos frères, de nos amis, vis-à-vis de tout ce qui respire. Ama d lḥayawan, ama d ttejra. Nekk ad nɛeddi, par exemple, le gaspillage. Acḥal tikkal i t-id-nniɣ, s'il vous plaît, s'il vous plaît, n'ayez pas les yeux plus grands que le ventre. Aɣet-d ayen ad tkunsumim, mačči ayen ad tḍeggrem. Ɣer Rebbi iqcer n uɣrum ɛziz. D tidet. Laxaṭer lukan ulac afellaḥ-nni i t-id-ixeddmen, wallah, le médecin, il va crever de faim. L'ingénieur va crever de faim. Le plus célèbre scientifique va crever de faim. Ilaq ad iẓer belli la cohésion sociale, c'est quoi la cohésion sociale? C'est cette chaîne qui nous unit. Nous ne sommes que des maillons. Neqqen wa ɣer wa. Mais nferq, on n'est plus une chaîne. On n'est plus une chaîne. Nexḍa. Nxaṭer ya docteur. D awal lɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Si Lɛerbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D awal lɛali. Mebla lemzeyya. Moi, ur k-id-ttawḍeɣ ara, xaṭer vous, vous êtes dans le domaine, nekk, je parle uniquement de l'expérience. D awal lɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d awal lɛali, d awal ziḍen i d-tenniḍ, awal s wazal-is, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ayen jerrbeɣ kan i d-qqareɣ. Bon, je vais pas monopoliser la parole. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Lɛerbi. Bla lemzeyya. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ruḥ di lehna. Ẓriɣ ara anwa d-sliɣ ara Muḥemmed. Samira Si Qliɛel, ɛeslama. Ya Rebbi sselmeḍ a Farida. Ṣaḥa lfaṭur-im. Ṣaḥa lfaṭur-nwen, sslam fell-awen merra akken ma tellam din. Ncallah ad Remḍan ad d-yawin lehna, ad d-yawin lxir, ad d-yawin ṣṣeḥḥa. Ama wid imuḍan, ṣṣeḥḥa ncallah akk i wid iṣeḥḥan daɣen. Sɛiɣ sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, ad s-iniɣ i Docteur Bouizri, mi ara ẓalleɣ nafila, est-ce que zwireɣ deg ccfeɛ qbel neɣ d nafila, mi ara deffir lɛica? Aseqsi wis sin, tella yiwet teṭreḥ, yeɛni teɣli-as tadist deg 3 cchur. Ssmana-agi kan, ur tesɛi ara aṭas n wussan, nnan-as ad tuẓameḍ xas akken ur zeddigeḍ ara. Nekki nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as akken i ssneɣ yeɛni ddin, ur ilaq ara Xaṭer tadist-agi tesɛa 3 chur. U nniɣ-as, yeɛni, ma teṣfa, lazem bac ad teẓẓel. Umbeɛd ugadeɣ ad awiɣ ddnub, nniɣ-as ad d-aseqsiɣ Docteur Bouizri. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Hada yakan i d aseqsi-inu. Ṣaḥḥit a Samira. Ad ken-iɛin Rebbi, ad wen-d-yefk Rebbi, tanemmirt a weltma. Akken ma tellam din akk, sslama fell-awen. Amin. Merḥba, sslama. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Samira, ruḥ di lehna. Ad uɣaleḍ ar useqsi n weltma-tneɣ Samira si Tizi Wezzu. Mi d-nenna tella tayemmat i iḥeqren yessi-s yelhan. Dagi tabrat kan i tyemmatin. A tiyemmatin, llant tyemmatin ixeddmen leɛdel gar dderya-nsent, ad sent-ibarek Rebbi, ama d aqcic ama d taqcict. Llant tiyaḍ malent bezzaf s arrac. Yeɛni feḍlent arrac ɣef teqcicin. Llant tiyaḍ, yeɛni taqcict, yelli-s-nni yetturebban, iḥedqen, yeqqaren yerbeḥ, yeqqaren anɛam, yettɛeddi fell-as lbaṭel. Ma yella d tin akken iweɛren akked d imawlan-is, dɣa tin ad tt-tthabin, ad tt-ttagaden, ad s-ddun di lebɣi. Wellah ma yelha wudem-agi, ur yelha ara ubrid-agi. Ilaq leɛdel, yaxi acḥal i d-nebder lḥadit i d-yenna Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-d: "Ittaqu Llah", agadet Rebbi. Xaṭer lsas akk leɛdel d lxuf n Rebbi. Agadet Rebbi, yenna-d: "Ur xeddmet ara maḥyaf gar dderya-nwen. Xedmet leɛdel gar dderya-nwen, ayen umi tzemrem." Ayen umi tzemrem. Yeɛni d awal ziḍen, d lmuɛamala yelhan, d tikli yelhan akked dderya. Ma yella d taqcict-nni yelhan, yettwarebban, iḥedqen, iɛedda fell-as lbaṭel, meskint, ad tuɣal ad tehlek, ad tuɣal ad tcetki i Rebbi, amek ad texdem d imawlan-is, akken texdem teḥṣel. Dɣa meskint ad tt-taɣ kan tiyita daxel, ad tt-terr i lweɛd imeṭṭi, mi teqqim weḥd-s ad tettru, d yemma-s, acu ad texdem? Ad tqabel yemma-s, ad tuɣal ad tili cceḥna gar-asent, balak ad s-tini ad agadeɣ ddeɛwessu imawlan. Ilaq lemḥadra. Ilaq leḥder, yeɛni surtout tigad, yeɛni tiqcicin akk yettwarebban, iḥedqaren, yeqqaren anɛam, wellah ilaq leḥder, wellah ar din qerriḥen. Axaṭer xas ttwaḥeqrent ur zmirent ara, yeɛni ad rrent ḍḍelm i tyemmat, neɣ ad suɣent fell-as, neɣ ad ḍelment yemma-s xaṭi. Ur zmirent amek ttaṭṭafent deg wul-nsent. Ttaṭṭafent deg wul-nsent. Wayagi yewɛer s waṭas, yeɛni, yewɛer, yewɛer s waṭas. Ɣef lxilaf-nni txeddem tyemmat. Ẓriḍ a Farida, tura lehlak-agi, l'angoisse-agi, le stress-agi, yeɛni hudden akk tazmert n yemdanen aṭas. Yettawi-d aṭṭan d ameqqran daɣen i tezmert. Yettawi-d aṭṭan d ameqqran. Yella yiwen d amussnaw d ameqqran di Marikan, isem-is Edward Spencer Gals. Wagi, yeɛni, ɣriɣ fell-as s waṭas, yenna-d lketṛa akk lehlakat-agi, yeɛni, imeqqranen i yetthuddun tazmert, d wigad umi thudd tnefsit. Tanefsit ma yella tettewhudd, taqcict-nni meskint ad tettwaḥqer, ad terr i lweɛd imeṭṭi, ad texdem, wa texdem, wa teqdec, wa tesseww, wa tseyyeq, wakken ur tesɛi lemzeyya. Ulac wara s-yin aɛṭikem ṣṣaḥa, ulac wara s-yin am ibarek Rebbi, ulac wa tt-iḥedren. Tikwal mbeɛd tiyessetmatin tiyaḍ daɣ ad teddun fell-as. D nettat kan tettwaḥqer. Ad awint abrid-nni n tyemmat-nni, n tyemmat-nni tettwaɛfes, ad tkemmel kan, ad kemmlent akk fell-as. Anda tleḥḥu? Lbaṭel-agi n daxel n wexxam yewɛer akter. Xaṭer yiwen ma yettwaḍlem di berra, yekcem ar twacult-is, ad s-yini aql-i di laman. I ma yella daxel n twacult, iɛedda fell-as ẓẓur, iɛedda fell-as lbaṭel, i wudem n Rebbi, ay imawlan, i wudem n Rebbi, ay imawlan, ur ḥeqqret ara dderya-nwen. Ur ḥeqqret ara yessi-twen. Tamḥeqranit diri-tt. I wudem n Rebbi. A win yeccḍen ad itub, mačči d lɛib. Mačči ma yella yiwen yesɛa d lwaldin, ad sen-kkseɣ le statut-inu, nekk d lwaldin, Rebbi iweṣṣa-d ṭṭaɛa lwaldin, Rebbi iweṣṣa-d dderya bac ad ḍuɛen lwaldin. D tidet. Walakin daɣ, ur ilaq ara daɣ ad yili, ad iɛeddi lbaṭel, yeɛni, f dderya. Ncallah ulac am lxir, ulac am leɛdel. Ncallah ad izdiyen wulawen, u ad cebḥen wudmawen. Ad nuɣal fell-ak, Docteur Bouizri, nkemmlet deg iseqsiyen i d-yewwḍen. Zhira seg At Yeḥya. Tenna-d yemma-s, Zhira tenna-d yemma-s d tameṭṭut yesɛan 75 iseggasen di leɛmer-is. Tuḍen, tehlek, mbeɛd ṭṭbib yenna-yas ilaq ad teččeḍ Remḍan. nettat tetqelleq, akka d-tenna weltma-tneɣ. Am akka ttqelliqen akk, Zhira, yeɛni imdanen yettuẓumen, yefkan leqder i Remḍan s waṭas. Melmi akka yuḍen, ad s-yini ṭṭbib ilaq ad teččeḍ Remḍan, yettɣaḍ-it lḥal, yetqelleq. D ayen mi d-nezwar ass-agi nehḍer-d a Zahira f temsalt-agi, nenna-d Remḍan-agi d lɛibada, d yiwet si terkizin n lislam, u telha, tesɛa lfayda tameqqrant, ama i tezmert-nneɣ, ama di liman-nneɣ, ama, walḥemdulillah, d ayen igerrzen s waṭas. Walakin daɣ lɛebd ma yuḍen, akka am yemma-m, ilaq ad tečč Remḍan. Ur tesɛi ara lḥeqq ad s-tini nekkini ilaq ad uẓumeɣ u ɣas ay iḍur. Tura i tesliḍ i layat, Zhira, Rebbi win i ɣ-d-ixelqen yenna-d, ur ttḍurrut ara iman-nwen. Yenna-d, لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Mačči bnadem ad yeswisidi wala kan s ṭṭaɛa. Même s ṭṭaɛa ur ilaq ara. Même s ṭṭaɛa, yeɛni ad iḍuɛ Rebbi ar ɣur-s s Remḍan, xaṭi. Yenna-d, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ur helket ara iman-nwen, ur tthuddut ara tazmert-nwen, ur ttḍurrut ara iman-nwen. Ṭṭbib-nni d netta i d lxabir di tezmert, expert. Rebbi di Lqur'an yenna-d, فاسأل به خبيرا. Yessexdem awal-agi xabir, meɛna expert. Di laya nniḍen yenna-d, ولا ينبئك مثل خبير. Lxabir di tezmert, anwi d l'expert? D ṭṭbib. Ṣafi, ṭṭbib-nni, d netta i yeẓran les effets secondaires, i yeẓran lmaḍerra ara d-yawi, yeɛni yiwen ma yella yuẓam. Ilaq ad isew ddwa-is di lweqt, ilaq ad iḥder iman-is, mbeɛd mi s-d-tuɣal tezmert-is, a lxir a rrbeḥ, ad yuẓum. Walakin madam yuḍen, am akken i d-tenna a weltma Zhira, ad tečč Remḍan i yemma-m, yerna tesɛa lajer d ameqqran, Rebbi ad s-yeḥseb lajer-nni i tesɛa yelha di leɛwam-nni tettuẓum ayen iɛeddan. Balak asmi tesɛa 30 sna, imar-nni i tuẓam mliḥ aggur Remḍan di lweqt-nni, am akken d-nenna tesɛa la moyenne 18 ɛla 20, d win ad s-iḥseb Rebbi tura imi tesɛa leɛder. Ṣafi, terbeḥ di temsalt. Rnu daɣ mi ara tefdu akken ad tṣeddeq fell-as, yeɛni ad tṣeddeq, ad tessufeɣ igellilen, imeɣban, ad sen-tefk akka d adrim, neɣ ad ten-tessečč, neɣ am akken teẓram, ima tura mi yebda Remḍan, neɣ i tlemmast n Remḍan, neɣ i taggara n Remḍan, neɣ mbeɛd Remḍan. Ad texdem kan nniya belli ad txelleṣ, u ad tṣeddeq f ayen i tečča, Rebbi ad as-yeɛfu. Ma d win ihelken lehlak, ad s-yini ṭṭbib, lehlak-agi يرجى شفاؤه, yeɛni yezmer ad teḥluḍ, ccfa deg ufus n Rebbi. Wagi, melmi i iɛedda Remḍan, iwala iman-is yeḥla, igerrez, akken d-yenna Rebbi di Leqran, فعدة من أيام أخر. Mi s-d-tuɣal tezmert-is, ad yeɣrem ussan-is, ama d argaz ama d tameṭṭut, ama deg waggur n Cewwal, ama yezmer ad t-yeǧǧ alma d ccetwa, di ccetwa, di lweqt-nni ad yeɣrem akk ussan i yečča. Daɣ tura yemma-m, ma yefka-as-d Rebbi ccfa teḥla, a lxir a rrbeḥ, ad teɣrem ussan-agi i tečča, d aya kan, ur ilaq ara ad tetqelleq, axaṭer win akken i d-iferḍen fell-as Remḍan, d netta i s-yennan ur ttaggad, kkes aɣbel i wul-im. Ncallah ur d-iqqim ara ssebba i lqelqa neɣ i leḥzen deg wulawen. Wa s-d-yefk Rebbi ccfa, yefka-d Rebbi ccfa i yimuḍan merra. Tanemmirt, ad nɛeddi ihi ɣer Dda Lɛerbi seg Iɣil Ɛli. Dda Lɛerbi, aɛṭik ṣṣaḥa f ayen i d-tenniḍ, yeɛni aṭas n tebratin i d-tesɛeddaḍ s wazal-nsent. Aggur Remḍan-agi d tidet akken akk i yexdem bnadem di 11 n ccher, yusa-d waggur-agi ad iḥaseb iman-is, ccɣel d la gomme, ad yemḥu yakk ayen iɛeddan di 11 n ccher. D ayen igerrzen. Imi d-tenniḍ alqim-nni n weɣrum, tura ad s-nefk azal, xaṭer mi nelluẓ, ad nissin acu lmeɛna-is n llaẓ, n uẓam, d Remḍan s lajer, u daɣ deg-s llaẓ, mebla ccek, ad nissin d acu yeswa uɣrum. D nneɛma, ur ilaq ara bnadem ad tt-ibedder neɣ ad tt-idegger. Ad tt-ideqqer akka mebla lfayda. Ad yissin lqima n wawal ziḍen, lkalima ṭṭeyyiba. Yakk ayen i yelhan, tura deg waggur n Remḍan, ad nesɛeddi iman-nneɣ di lmizan, akk ayen i yelhan, ad nissin lqima-s. Tiqit n waman-nni, mi ara neffud akkenni, ad nissin d acu teswa tiqit n waman. Si ṣṣḥur ur ntett ara, ur ntess ara, alamma d lmeɣreb. Kul yiwen anda yella, u daɣ waha Rebbi, ur ilaq ara ad yuɣal waggur Remḍan i yiḍes kan, neɣ xaṭi, aggur Remḍan d aggur Remḍan, am wussan wiyaḍ, ad nexdem, ad nɛetteb, ad nekkes akk yir ṭṭbiɛat-nni yakk, ayen umi nezmer, ayen umi nezmer. Daɣ imi d-tenniḍ nekkni c'est des passagers, d tidet, yeɛni d imsebriden, ass-a nella, azekka ulac-aɣ. Mi d-nezwar deg wawal ass-agi, aytmaten tiyessetmatin, acḥal n yemdanen i tessnem i nessen, ruḥen. Ilindi aseggas iɛeddan uẓamen yid-neɣ, ttidiren yid-neɣ, aseggas-a mmuten. Llan ugad meqqren, llan ugad meẓẓiyen, llan ugad ihelken lehlak wayeḍ, llan ugad ihelken s kuruna immuten. Ar iḍ-a mazal ttemsaten s kuruna, ad t-irfed Rebbi lehlak-agi fell-aneɣ ɣef txelqit merra. Safi, yelha bnadem ad yerr di lbal-is belli nekkni c'est des passagers, akken iqqar Ccix Muḥend, ad fell-as yeɛfu yerḥem, d irḍu Rebbi fell-as, yenna-yas: ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. Ussan ttɛeddin, leɛwam ttɛeddin, s lemɣawla, s tazzla, ilaq ad d-nmekti belli s imi nettimɣur aql-aɣ nettqerrib ar taggara. Telha tmeddit. Awah Rebbi ad tili d tameddit yessefraḥen, yella wass-a, yella uẓekka, yella uzekka, yella uẓekka. Tlata-agi llan. Ass-a yella, azekka yella, aẓekka yettrajun merra yella. Daɣ mi d-yenna Si Lɛerbi, gar-aɣ d imawlan, gar-aɣ d leḥbab, gar-aɣ, tigad-agi akk d lmizan, ilaq ad d-nmekti, ad nɛiwed tamuɣli-nneɣ. Ma yella ngerrez, a lxir a rrbeḥ. Dɣa ad nkemmel deg ubrid yelhan. Ma d anda nessexṣer, ilaq ad nḥaseb iman-nneɣ, u ilaq ad nezzem iman-nneɣ. Ɛṭik ṣṣaḥa a Si Lɛerbi, yakk deg wayen i d-tenniḍ. Anɛam a Farida. Samira si Qliɛa, neɣ ma yella usiwel ad t-id-neṭṭef, Muḥemmed. Mbeɛd ma d-terreḍ f isteqsiyen n Samira. Samira, tenniḍ-d mi ara tẓalleḍ akka di Remḍan, mi tẓulleḍ lɛica, tzemreḍ ad tkemmleḍ nnafila, yeɛni ad tnefleḍ ayen umi tzemreḍ, rkaɛtin, rkaɛtin. Wagi umi qqaren lqiyam, neɣ taẓallit n deg yiḍ, i yesɛan lajer d ameqqran, ulac wi tt-yifen siwa ayen ikteb Rebbi fell-aneɣ, xemsa tẓulla. Akka i d-yusa di lḥadit, yenna-d, ulac taẓallit i yesɛan lḥasanat timeqqranin am tẓallit n yiḍ, i tt-yifen siwa tiẓulla-nni xemsa lmektubat, yeɛni ṣṣbeḥ akked ṭṭhur d lɛaṣer d lmeɣreb d lɛica. Mi tẓulleḍ lɛica, mkul rkaɛtin ad tsellmeḍ. Ad tẓalleḍ rkaɛtin, u ad tsellmeḍ, ayen umi tzemreḍ, snat, rebɛa, setta, tmanya, ayen umi tzemreḍ. Mi tfukkeḍ, ccfaɛ d lewter, tesɛiḍ lḥeqq ad ten-tẓalleḍ. Mi tfukkeḍ nnafila-agi, yeɛni ttarawiḥ, am akken tesɛiḍ lḥeqq ad ten-twejleḍ, ad ten-twexxreḍ, alamma d ṣṣḥur. Mi d-tekkreḍ bac ad tṣeḥḥreḍ, qbel lefjer, ma tebɣiḍ ad ternuḍ rkaɛtin nniḍen, Allah ibarek di nnafila, mbeɛd ad ternuḍ ccfaɛ d lewter, ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ ccfaɛ akked lewter, mbeɛd ad terjuḍ lefjer. Mi yedden ccix, ladan-nni wis sin anda d-iqqar taẓallit xir n yiḍes, ṣṣalat xir min nnawm, ad tẓalleḍ lefjer, ssunna, rraɣiba, u ad ternuḍ taẓallit n ṣṣbeḥ, lfariḍa, d aya. Akka, ṣafi, tesɛiḍ lextyar. Ya imma ccfaɛ d lewter ad ten-tẓalleḍ beɛd imi tẓulleḍ nnafila mbeɛd lɛica, lɛica, nnafila, ccfaɛ d lewter, am akken tzemreḍ ad twexxreḍ ccfaɛ d lewter alamma qrib d lefjer. Wagi d asteqsi-m amezwaru, a Samir. Xas, ẓriɣ ma yella testeqsa-d daɣen ɣef ccfaɛ. Mačči kan ɣef lewter, yeɛni ma tebɣa ad tẓall s deffir lɛica. Nnawafil ma yella uqbel ccafeɛ neɣ mbeɛd? Hay, ula d wagi daɣ d asteqsi s wazal-is. Am akken tzemreḍ, a Samira, mi tẓulleḍ lɛica, ad tẓalleḍ ccfeɛ, mbeɛd ad ternuḍ nnafila. Ad ternuḍ nnafila, ayen umi tzemreḍ. Ad twexxreḍ lewter d aneggaru. D aneggaru, mi tfukkeḍ akk taẓallit-im n nnafila, ṣafi tẓulleḍ lɛica, ad ternuḍ ccfeɛ rekɛatin, snat rekɛat, ad tẓalleḍ nnafila, lewter ad t-twexxreḍ. Alamma qrib d lefjer, neɣ ad teẓẓalleḍ mbeɛd nnafila. Tigad-agi akk ǧuzent yakk, lhant yakk, akken txedmeḍ igerrez. Llan wid, Docteur Bouizri, i yettkalen, ad d-ini ad d-kkreɣ, ad ǧǧeɣ lewter, mbeɛd ad d-kkreɣ. Sina tifat lḥal, ad d-yekker mbeɛd lefjer, lewter-nni amek? Ula ma yekker-d mbeɛd lefjer, ad t-iẓẓal. Ula ma yekker-d mbeɛd lefjer, ad t-iẓẓal. Yeɛni, lmuhim, qbel ad d-icreq yiṭij. Qbel ad d-icreq yiṭij, ma yella yekker-d nnefṣ n ssaɛa qbel ad d-icreq yiṭij, ad iẓẓal lewter-nni-ines, yiwet n rrekɛa, sina ad iẓẓal rraɣiba, yeɛni ssunna, lefjer, u ad yernu ṣṣbeḥ. Akka. Balak mbeɛd mi icreq-d yiṭij mbeɛd, ulac deg-s ugur. Hata, yeɛni, d acu ma yella ifat icreq-d yiṭij, dayen lewter-nni ifut-it. Ṣaḥit a Docteur Bouizri, ad neṭṭfet taklit si Bgayet. Taklit. Ṣṣbeḥ lxir Farida, ṣṣbeḥ lxir i ccix, ṣṣbeḥ lxir d rrbeḥ akk fell-awen d widak i ɣ-d-ismeḥsisen. Lɛeslama. Yesselmek. Anɛam, anɛam a taklit. Anɛam, am lxir. Ad awen-d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, ad s-d-iniɣ i ccix ad iṭwel Rebbi deg leɛmer-ik, s tedwilin ay d-txeddmeḍ akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Bɣiɣ kan ad k-id-sseqsiɣ, a ccix. Yiwen useqsi d axfifan kan akka. Mi ara yetteddu yiwen, iqsed ad ixdem lḥaǧa, ccɣel. Ad d-ikk wayeḍ gar-as, ad d-iɛeddi wayeḍ, ad s-yini leɛnaya Rebbi ur txeddem ara. Umbeɛd nekki a ccix iɛelleq-iyi wannect-ayi, iɛetteb-iyi. Tura lɛebd-nni ad t-ixdem, irẓa leɛnaya Rebbi. Ur t-ixeddem ara, d ccɣel-is ilaq ad t-ixdem. Bɣiɣ ad yi-d-tjawbeḍ f annect-ayi, ad yi-d-tiniḍ, yeɛni tura ma yella ilaq, ɣas yenna-yas-d ḥedd leɛnaya Rebbi ur txeddem ara, ccɣel-is ad t-ixdem, neɣ ad s-ibeddel-as, neɣ ini-yi-d amek. Allo. Anɛam, ad nsel, ad tesleḍ i tririt, taklit? Nesla-yam, yeɛni kemmel-d awal-im, aql-aɣ nesla-yam mliḥ. Ad k-iḥyu Rebbi deg ccan-ik. Bɣiɣ daɣen, iwi-d Rebbi targit. Bɣiɣ ad k-tt-id-ḥkuɣ ma yella ulac uɣilif. Xas ulamma yessefruy. Yessefruy ara tirga. Ha? Yessefruy ara tirga, neɣ akka, Docteur Bouizri? Tirga, ma akken qqaren ifellaḥen zik. Seffeɣ-itt ɣer lxir, ad teffeɣ. Seffeɣ-itt ɣer lxir, ad teffeɣ lxir. Akken Nnbi ɛli ṣṣalatu wassalam, xayrun, in ca Allah. Xir, in ca, qqaren tirga am terga. Tirga am terga. Terga, yeɛni n waman. Serreḥ-as kan ɣer lxir, ncallah. Ncallah. Ncallah ad ig Rebbi d lxir i ɣ-icerken akk jmaɛin, ad iṭwel Rebbi deg lɛamur-nwen. Amin ajmaɛin. Ad kem-iḥrez Rebbi. Ṣaḥa sḥur-nwen, ǧiɣ-awen lɛali. Ṣaḥa sḥur-im ula d kemmini, ad kem-ihenni Rebbi, yeɛṭikem ṣṣaḥa. Tanemmirt, Si Farǧ si Ṣwamaɛ, lɛeslama-k. Ɛeslama, Farǧ si Ṣwamaɛ. Lɛeslama-k. Amek, ṣaḥa fṭurkum. Ṣaḥa lfaṭur-ik ula d kečč. Aseqsi a ccix. Anɛam. Anɛam. Lxay, lxay la tettuẓumeɣ ara. Xaṭer Ɛica. Ɛica mrad mental. Après, ass-agi ferḥeɣ. Ass-agi uẓameɣ. Ass-agi tuẓameḍ, Allah ibarek, ma ca Allah. Ferḥeɣ a ccix. Allah ibarek. Ččiɣ iɛecci ddwa n sḥur. Anɛam. Ččiɣ ddwa-nni. Teččiḍ ddwa di sḥur iḍelli, aha. Voilà, après, c'est bien. Allah ibarek. Ay d-rnuɣ tayeḍ a ccix. Maɛlic. Maɛlic. Imi d-nniɣ lwel, llan wid ay yawin ddeɛwessu i lwaldin. Aha. Imi llan lwaldin ay yawin ddeɛwessu deg warraw-nsen. Anɛam, d tidet. Axaṭer nekkini, yessufeɣ-iyi baba d amecṭuḥ. Ɣef 16 sna. Aha. Ɛyiɣ deg lǧameɛ ccuhada. Yesserwa-yi-t-id, d acu tura, lḥemdullah, yuǧa, sɛiɣ sebɛa warraw-iw, lḥemdullah. Lḥemdullah, lḥemdullah, ad k-ihenni Rebbi. Hata d acu, aseqsi-inu. Ad k-iḥrez Rebbi, a gma, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-ihenni Rebbi. Slama, slama. Tanemmirt, Si Farǧ, yella usiwel nniḍen. Aha. Samira si Qliɛa. Ur yi-d-terram ara f useqsi-nni wis sin, a docteur. Awa, naweḍ ɣur-s, tura kan, naweḍ ɣur-s. Kkes aɣbel i wul-im. Ya. Awa, naweḍ ɣur-s. Kulci nura-t, nmarki. Yelha, teṭṭfeḍ-d. Ad kem-iḥrez Rebbi a Samira, ur tettaggad. Tura naweḍ ɣur-s. Ayen i d-tenniḍ akken d ayen i xeddmeɣ, zgelli ẓẓulleɣ ccfeɛ deffir lɛica, umbeɛd ẓẓulleɣ nnafila, umbeɛd rniɣ lewter. Xaṭer ttagadeɣ ad yi-iruḥ lewter, unki ttuẓameɣ daymen nnafila uqbel lefjer, ttẓallaɣ daymen 8 rekɛa, ma qlil akkit 4 neɣ 6, xaṭer ticki walaɣ iḥerf-iyi-d lḥal, ttẓallaɣ 4 i lukan. Ṣṣbeḥ-agi-nni cwiya ẓriɣ tura ṣṣḥur yettɣawal, xaṭer lukan ad tɣefleḍ cwiya, iruḥ ṣṣḥur, alors kkreɣ-d f 4. Ččiɣ qbel, umbeɛd mazal lḥal, uɣal luḍu, ẓulleɣ 4 rekɛat, umbeɛd yewweḍ lefjer, rniɣ lefjer, ṣṣbeḥ, umbeɛd riḥeɣ gneɣ ami lweqt akken 10, kkreɣ ẓulleɣ ḍḍuḥa, ẓulleɣ nnafila ratiba. Ad iqbel Rebbi, ad iqbel Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Samira. Ṣaḥit. Ẓẓalleɣ taẓallit i wakken yeqwem, ḥemmleɣ ad seqsiɣ fell-as. Ayen i yi-ixuṣṣen, ad ken-iɛin Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. A Ssaɛdi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sina yeɛṭik ṣṣeḥḥa Muḥemmed imi yi-d-irra ar ɣur-wen. Tanemmirt, tura ad tesleḍ i tririt. Efk-asen akk ddeɛwet lxir warrac-agi-nneɣ ibaḥanen, atni ttɛawazen, sehṛen yid-neɣ. Smaɛil akked Muḥemmed. Smaɛil, Muḥemmed. Lehlak-agi ad sen-ibɛed Rebbi. Ncallah, ad sen-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt, u ad ten-ihenni Rebbi. Tiwwura i iɣelqen akk fell-asen ad ldint, ncallah. Allah ibarek, macallah, macallah. Tura ma d wid nesla ara dɛiɣ-asen-d. Ncallah. Ṣaḥit a Samira. Ruḥ di lehna weltma. Ṣaḥit, tkemmleḍ ihi, ad uɣaleḍ ar ɣur-s. Ad uɣaleɣ ar ɣur-s, dɣa Samira, wali kan, tura Farida, yelha bad ma ara ixdem la feuille de route, axi teqqarem di liɛlam, la feuille de route. Meɛna bad ma tt-igerrez ur iɣfel ara. Tura matalan tadwilt-a tleḥḥu tiweḍ 12, 12 n yiḍ, neṣf n yiḍ, kecmen-d lexbarat. Ad tqadreḍ akken i tt-id-thegga. Bac ur iɣfel ara bnadem. Akka texdem tura Samira, lewter tẓul-itt di lweqt, texdem nnafila, mbeɛd tṣeḥḥer, yeɛni texdem ṣṣḥur-is, Allah ibarek, mbeɛd tuɣ luḍu, yeggar-as-d lweqt tẓul nnafila, tgerrez akk lecɣal-is. Xaṭer tikwal Farida llan wigad iɣeflen, ha? Ad ixdem rréveil pipri, neɣ ur irégli ara portable-is, mbeɛd ad d-ikker s lemɣawla, llan wigad itetten, ad t-ixdem balak f 6, ad t-irégli f 6, ad d-ikker ad yečč, ad isew, ad yaf mbeɛd cwiṭ ad icerreq yiṭij, mbeɛd ad isteqsay amek Remḍan-iw, amek. Ilaq bnadem ad ibded i ṭṭaɛa-ines, ur ilaq ara ad yeɣfel. Akka am weltma-tneɣ Samira, ɛṭiha ṣṣaḥa. Akken i nebɣa yakk ad nili am kemmini, ɛṭikem ṣṣaḥa. D ayen igerrzen. Ma Sseɛdi, ma tḥerzeḍ ṭṭaɛa-inem, am yernu Rebbi di lxir, ncallah. Ncallah. Steqsi-s wis sin, ma yella wi yellan, merḥba yes, Farida. Yella Ɛmer. Ɛeslama. Ɛmer, lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Allah yesselmek a Si Ɛmer, lɛeslama-k a gma. Amek i telliḍ? Ad k-ihenni Rebbi, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Ass-a, Docteur Bouidri. Anɛam. La d-ismeslay yid-k, ad k-d-ismeḥsis? Ha? Ad k-d-ismeḥsis? Atan ttḥessiseɣ-as, mi bṣeḥ tayni, atan mačči d tid yessawalen. Anɛam, anɛam, aql-aɣ yid-k a gma Ɛmer, aql-aɣ yid-k, ad k-nsel. Merḥba. Ɛmer. Ɛmer. Barakallah. Anɛam, anɛam. Inɛem-ak lxir, sens kan lpost axaṭer ad d-yettuɣal ṣṣut. I wakken ad yefhem asteqsi-inek. Anɛam, ih. Inɛem-ak lxir. Had tmeṭṭut-nni i d-yennan akkenni, nekṛeh yessi-s. Aha. Tin ikrehen akken yessi-s. Nekni, ɛla kulli ḥal, meqqran, llan, nesɛa lɛuṣa, yeqqar Ccix Ɛmer, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeɛfu Rebbi, 1972. Yenna-k a win iferqen aksum. Yesɛa d A win iferqen aksum? Yesɛa d aseɛdi d umcum. Aha. A win iferqen aksum, ad yesɛdel aseɛdi d umcum. Ad yesɛdel aseɛdi. Tferqeḍ yiwen seg-sen. Tgezmeḍ, tesɛiḍ xemsa iḍudan, ma yella tzemreḍ ad tgezmeḍ yiwen. Ur tgezmeḍ ara, wa innama tayini ad tt-id-yehdu Rebbi, ad s-d-yefk Rebbi leɛqel d lmeɛqul. Amin. Amin. La tettmeslayeḍ ɣef tyemmat iḥeqren yessi-s, yerna d tid i yelhan. Anɛam, anɛam, inɛem-ak lxir. Ṣaḥit, a Ɛmer. Aɛṭik ṣṣaḥa a gma. Ad k-ihenni Rebbi. Ncallah, ruḥ di lehna. Tekfiḍ akk Samira neɣ? Mazal. Mazal. Samira, mazal asteqsi wis sin, tenna-k tameṭṭut-nni, akka, mi d-teɣli tadist ɣef 3 cchur. Mbeɛd, d awal i s-tenniḍ a Samira i d ṣṣeḥ. Ma lamma zeddiget, Mbeɛd ad tuẓum. Akka, ma yella ɛeddan 60 yum, u mazal idammen ar ɣur-s, dinna xaṭi. Dinna ad tuẓum, axaṭer idammen-nni qqaren-as di tcerɛit, idammen n lehlak, ya lmeɛna-is listiḥaḍa. Listiḥaḍa, ad tuẓum, ad tuẓum. Walakin, ma yella kan tura, ɣas akken i s-d-teɣli tadist, ur tettuẓum ara, ad tečč Remḍan-is, melmi, yeɛni zeddiget, teṣfa, ncallah ad tt-id-irzeq Rebbi, wa s-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt, dinna ad tuẓum ussan-nni i tečča, d aya kan, liser, liser. Ad nuɣal alamma d laya d-inna Rebbi, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Liser, liser. Docteur Bouizri, yeqqar, yella usteqsi di berra usawaḍ Muḥemmed, win ara, inɛem-ak lxir, win ara yeswen aman, ma yili yettedden-d uneggaru. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Muḥemmed, di lḥurma n Remḍan, ladan-nni wis sin. Xaṭer ladan amezwaru, tinna nekcem di la marge de sécurité, yeɛni, ulama bnadem yella yeṭṭes, yekker-d ladan amezwaru, yezmer ad yečč, yezmer ad isew. Xaṭer ladan amezwaru, ahat 4 n ssaɛa neɣ 10 dqayeq qbel ad ikcem lefjer, winna bnadem ad yečč deg-s, ad isew normal. Walakin mi yebda, ulama yeṭṭef aman, ad isew, yesla i ladan wis sin, ilaq ad yeḥbes. Ma yeḥbes dinna kan, ur s-yettɛawad ara Remḍan-is. Walakin ma yella ladan ay yettedden, netta mazal ay itett. Yettfaras. Yettfaras akken i xaṭi. Ilaq-asen ad t-yeɣrem. Ad yeɣrem kan yiwen wass. Mačči d takeffart, mačči. Mi ifuk Remḍan, ad yeɣrem yiwen wass. Yesla kan Allahu Akbar, ad yeḥbes. D aya. Ama d aɣrum i itett, ama d aman, ilaq ad yeḥbes. Weltma-tneɣ Samira, tura taklit. Taklit si Bgayet. Si Bgayet. D acu ad am-iniɣ, weltma? Ma yella akka tenniḍ yiwen iruḥ ad yexdem yiwen n ccɣel, mbeɛd yusa-d yiwen, yenna-yas, i leɛnaya n Rebbi, ur txeddem ara. Dagi a taklit, ilaq ad nemsefham mliḥ. Leɛnaya n Rebbi tesɛa azal, tesɛa leqder d ameqqran. Ur ilaq ara bnadem ad yerẓ leɛnaya n Rebbi subḥanu. Ur ilaq ara ad tt-yerẓ. Walakin ilaq ad nemsefham. Ma yella leɛnaya-nni i d-tusa deg umkan-is, lmeɛna-is ccɣel-nni ara yexdem bnadem diri-t. Dinna, leɛnaya n Rebbi ur ilaq ad tt-yerẓ bnadem. Di lemtel, ad tafeḍ yiwen yerfa, argaz yerfa ɣef tmeṭṭut-is. Neɣ tameṭṭut terfa ɣef urgaz-is. Neɣ imawlan rfan, zeɛfen f arraw-nsen. Ad ruḥen balak ad d-inin yir meslay, neɣ ad sxeṣren awal, neɣ ad d-inṭeq i wass-nni leɛnaya n Rebbi, ur xeddem ara ccɣel-agi. Dinna ilaq ad nqader awal-agi. Xaṭer d leɛnaya, leɛnaya ur ilaq ad tt-nerẓ. Ihi ma yella yiwen, semmeḥ-iyi a taklit, ma yella truḥeḍ kemm ad txedmeḍ ccɣel, ad tɛiwneḍ igellil, ameɣbun, taǧǧalt, agujil, ad d-tenṭeq weltma-m tin leɛnaya n Rebbi ur tettɛawan ara. D acu d, xaṭi. Xaṭi, leɛnaya n Rebbi ad tleḥḥu s ṣṣwab. S ṣṣwab, ur ilaq ara ad nexleḍ gar lumuṛ. Ila lmizan di tcerɛit. Leɛnaya n Rebbi s wazal-is, s lqedr-is. Ma yella yiwen iruḥ ad iḥqer tameṭṭut-is, ad d-inṭeq baba-s, ad s-yini leɛnaya n Rebbi ḥder-itt. Aba ilaq ad iqader Rebbi subḥanu, u ilaq ad irẓ leɛnaya n Rebbi subḥanu, u ilaq ar daɣ ad irẓ awal n baba-s. D ayen imi telha leɛnaya, leɛnaya-agi d ccfaɛa di ddunit. Am ccfaɛa n laxert. Tagi ilaq ad s-nefk azal. Walakin ma yella ad nessexdam leɛnaya n Rebbi bac ad neḥbes imdanen, ad negzem lxir, xaṭi. Llan wiyaḍ, mi walan yiwen ixeddem lxir, ad s-yini, ih, win ibɣan lewqam ad izwir seg at wexxam. Dɣa ur ixeddem ara lxir. Amek akka, ṣafi, yiman-nneɣ kan? La xaṭi, ilaq bnadem ad iḥemmel wiyaḍ, ilaq ad iqader wiyaḍ, ilaq ad iqdec ɣef wiyaḍ. Am akken d-nezwar ass-agi deg wawal, llan yemdanen a Farida, wellah, ma d irgazen ama d tulawin, qeddcen mliḥ. Ttawin lxir, ttawin lqeḍyan ar twaculin anda llan. Ad ten-yaweḍ alamma d axxam. Ur ittkubri, ur ittɛettib, ur illi. D wigad-agi sɛan tazmert ssawaḍen. I wigad umi rẓen ifadden, i wigad umi rẓen wafriwen, d ayen imi ixleq-aɣ-d Rebbi ad nemɛawan. Cḥal n wigad i yesɛan tazmert, teǧǧa-ten tezmert. Cḥal n wigad yesɛan adrim, uɣalen xuṣṣen. tagi d ddunit, aṭas i yerrẓen di ddunit-agi. Ṣafi, ilaq ad, ugad akk umi yefka Rebbi lǧehd, umi yefka Rebbi, yeɛni, tazmert, ilaq ad qedcen f igad ixuṣṣen. Llan wid s teɣzi n waggur n Remḍan ur feṭṭren ara deg yixxamen-nsen. Ur feṭṭren deg yixxamen-nsen. Ssewwayen di restaurant-nni n ṛṛeḥma, qeddcen ɣef wiyaḍ i wakken ad ččen wiyaḍ, i wakken ad ččen wiyaḍ. Ttilin ara deg yixxamen-nsen. Subḥan Allah, yeɛni aseggas iɛeddan mi tella akken corona akken i teǧhed, llan yimdanen aggur n Remḍan akka tenniḍ ur ččin ara deg yixxamen-nsen. Ttawin ar sbiṭarat, i ṭṭebbat, i ifremliyen, i ixeddamen, i ugad ixeddmen deg ubrid, yeɛni lxir a rrbeḥ. Waha Rebbi, iɛerḍiyen gerrzen s waṭas. D aya kan a weltma Taklit. Meɛna-is, awal-agi icba Rebbi ibeggen-d akk timsal, yeɛni icudden leɛnaya n Rebbi s wazal-is, s lqedr-is, walakin ur ilaq ara ad tt-nessexdem, ad tt-nessexdem deg wayen ur nelhi wara. Ilaq ad tt-nessexdem kan deg wayen i yelhan. Dinna ur iǧuz ara bnadem ad ireẓ leɛnaya n Rebbi. Ma d win ixeddmen di lxir deg wayen yelhan, ad ikemmel di ccɣel-is. Ur ittaggad la deɛwessu wala ddnub, wala ur yesɛi ddnub, ur yesɛi, yesɛa lajer. Hata. Ma yella d tirga, am akken d-tenna a weltma Taklit, ncallah, tirga am terga. Ad tt-nessefser kan s ayen i yelhan. D ayen imi yella yiwet lqaɛida di tcerɛit, tenna-d: "لا نأخذ الأحكام من الرؤى والأحلام". Leḥkam ccerɛiya ad t-id-nejbed si tcerɛit. Ma yella d tirga, ad d-nini kan, ncallah, ad teffeɣ lxir. D aya kan, am ibarek Rebbi, a Taklit, deg wayen i d-tenniḍ. Ṣaḥit, ad ɛeddiḍ ɣer Faraj, Faraj si Ṣwameɛ. Ṣwameɛ. Akka tferḥeḍ a gma, nferḥ yid-k. Ncallah ad ak-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt, ncallah ad teḥluḍ, ad tesɛuḍ akka tferḥeḍ ass-a, ncallah ad tuẓumeḍ akk ussan wiyaḍ, ass ur tezmireḍ ara, a Faraj a gma, ečč Remḍan, ur ttaggad ara, madam thelkeḍ, Rebbi subḥanu d lḥanin, iḥemmel-aɣ, ḥnin, d ṛṛaḥim, ur ɣ-ikellef ara akter n tezmert-nneɣ, d-iqqar kan s ttawil, s ttawil, s leɛqel kan, ur ttɛettibet ara iman-nwen. Akka, ncallah ad tferḥeḍ, ad k-yefk Rebbi tazmert, yefk-itt akk i ugad yuḍnen, a Faraj a gma. Ma d deɛwessu, d awal d-tenniḍ d tidet, imawlan sɛan deɛwessu, daɣ dderya sɛan deɛwessu. Ur ɛniɣ axxam di ssawleɣ, ncallah ulac wa irefden deɛwessu ɣef wayeḍ. D ayen imi aql-aɣ ad nettmektay, ad nesmekti iman-nneɣ, u ad nesmekti atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, bac ur nɣeffel ara. Wallahi, ar d tileɣfla d tameqqrant. A Farida, subḥan Allah lɛaḍim, ya subḥan Allah, ddunit-agi d leɛjeb. D leɛjeb. Yezmer ad tafeḍ ṣṣwab ar yiwen meẓẓiyen, yezmer ad tafeḍ ṣṣwab s afellaḥ-nni, ad tafeḍ s ameksa-nni, ad tafeḍ. Tikwal d awal ad k-t-id-yini win ixuṣṣen di leɛqel. Wallahi, ar win akken ixuṣṣen di leɛqel, ar tikwal ad d-terfdeḍ fell-as tamusni, lefhama, ṣṣwab d lmizan, d ayen imi ur ilaq ara tamḥeqranit. Tidet. Ur ilaq ara tamḥeqranit. Ad s-nruḥ kan s ttawil, kan s leɛqel, d aya kan. Ya acḥal imusnawen, lɛulama imeqqranen, mi qqimen akked ifellaḥen, qqimen akked ugad, yeɛni d-trebba ddunit, refden tamussni fell-asen, ur tt-ufin ara la di tesdawit, wala di tektabin, wala anda nniḍen. Daɣ tura tagi n deɛwessu, ur ɛni axxam di ssawleɣ, ay imawlan, yelha leḥder. Xaṭer ula d dderya-nni sɛan ddnub. Ma yella imawlan sɛeddan lbaṭel di dderya-nsen, dderya-nsen-nni ad nneɣnin, ad ḥeznen, ad tejreḥ tasa-nsen. Ma refden ifassen-nsen ar win i ten-id-ixelqen, dduɛa n lmeḍlum yewɛer, yettweqbal. Ayɣer d-inna Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, yenna-d: "اتق دعوة المظلوم فليس بينها وبين الله حجاب". Ad d-iqqar: "Aggad dduɛa n win i fi iɛedda lbaṭel. Ma yerfed ifassen-is ɣer Rebbi, Rebbi ad t-id-yeqbel." D ayen iqerriḥen aṭas. Ma yeɣleḍ yiwen bla ma iɛemmed, normal, ulac uɣilif. D imawlan, tikwal ad rfun, ad zeɛfen, ilaq ad neṣber fell-asen, ad sen-neddu di lebɣi, maɛlic. Walakin daɣ mačči lebda, daymen ttkemmilen deg ubrid n lbaṭel, ur yelha ara fell-asen. Ula dderya-nni sɛan deɛwessu. U daɣ dderya, daɣ ur ilaq ara ad tḍurrem imawlan. Ḥadret, yeɛni win i ɣ-d-ixelqen ad d-iqqar, xedmet-asen kan liḥsan, d dderya, d imawlan-nwen. Ɛettben fell-awen, ɛawzen fell-awen, ɛeggcen-ken, sɣren-ken, sehṛen fell-awen, lluẓen bac ad teṛwum, xedmen fell-awen, ass-agi ilaq meqqar ad sen-terrem lxir. Ad teḍyeq ṭṭbiɛa-nsen a Farida. Tikwal tamɣart, tayemmat, lukan ad d-tessiwel, ad d-tini awit-iyi-d aman. Yeɛni iberdayen tlata, ma yella ulac wi s-yennan anɛam yerbeḥ, ad tt-iɣaḍ lḥal, wa ad tennuɣni, wa ad terfu, balak même ad d-tini ur tetteɣ ara, neɣ ad texdem la grève yakk. Ṣafi, ilaq ad s-neddu di lebɣi. S-neddu di lebɣi, Allah ɣaleb, lɛebd imi yettimɣur yettuɣal d agrud. Ad teḍyeq ṭṭbiɛa-is. Dɣa ma yuɣal yuḍen, ur ilaq ara ad iḥulfu belli yuɣal d taɛkumt di twacult, ẓẓay. Llan imɣaren, llant temɣarin, ideɛɛun iman-nsen s ddeɛwa n ccer. Ladɣa ma teǧǧa-ten tezmert. Teǧǧa-ten tezmert. Am akken tḥuss, tettɣiḍ-iten leɛmer-nsen, akken leɛmer-nsen, ḥeqren iman-nsen. Uɣaleɣ-as nekk zadeɣ tura di twacult-agi, uɣaleɣ ẓẓayeɣ, uɣaleɣ ur sɛiɣ ara lqima. Ur ilaq ara ɣef wayen i sen-yettuɣal tikwal d reffu. I sen-yettuɣal d reffu. Ṣafi, ilaq leḥder. Ilaq leḥder. Ilaq ad ten-fehmen. Ilaq dderya ad fehmen imawlan, ad fehmen lejdud, ad fehmen. D ayen kan qerriḥen. Wellah mi d-mmektaɣ axxam n yimɣaren, a Farida, nerzu fell-asen ayen yekteb Rebbi subḥanu. Yeɛni, mi ruḥeɣ ad ten-id-ẓreɣ, ad qqimeɣ aggur cehrayen, yejreḥ wul-iw. Xaṭer nhedder akka yid-sen, ḥekkun-d tameḍrurt-nsen. Ur d-neqqar ara wigad ur nesɛi ara lwali, ur nesɛi ara dderya, ur nesɛi ara aḥlil. I wigad yesɛan dderya, yesɛan dderya n dderya, walakin hemlen-ten, ǧǧan-ten deg yixxamen n yimɣaren, la zyara, la ulac. Ẓriɣ-tt-id ula d nekk, timɣarin. Tikwal ur meqqrit ara di leɛmer, cfiɣ ɣef yiwet d weltma-s i tt-iḍeqqren, d tameɛdurt, ur tettwali ara. Asmi tella tesɛa di leɛmer-is 40 iseggasen, tḍegger-itt axxam n yimɣaren, xaṭer nettat ad tezweǧ. Weltma-s-nni. Yeɛni, d taɛkumt deg uxxam, tḍegger-itt, cfiɣ-as, waṭas tiyaḍ d dderya-nsen i ten-iḍeqqren, ad yehdu Rebbi lɛebd-is, d ayen qerriḥen. Yella usiwel, semmeḥ-iyi, Sliman si Tubiret. Sliman, lɛeslama-k. Alu, Allah yesselmek. Ṣaḥa fṭur-kum. Ṣaḥa lfaṭur-ik ula d kečč. Ṣaḥa fṭur-k a Docteur Bouizri. Lɛeslama-k a gma Sliman, ṣaḥa lfṭur-ik. Allah yesselmek. Yeɛṭikum ṣṣaḥa tadwilt-agi. Akka, Rebbi. Docteur, nekk sɛiɣ aseqsi f lyamin, f lemgillat. Akken i nessen nekni, ɛla ḥsab tamusni-nneɣ nekni, yella lyamin lɣamus, normalement lmunɛaqida, u lyamin lleɣw. Ayen i nessen nekni. D aẓra kan, nekkini, tsemma d ayen yeḍran i nekkini. Ufiɣ-d akka sin ttnaɣen. Ssneɣ-ten, yeɛni, c'est des jeunes. Mbeɛd kecmeɣ-d gar-asen. Bac, tsemma, ad ten-fruɣ akkagi. Mbeɛd, ccɣel ferqen, ferqeɣ akkagi gar-asen. Tsemma lmumun i gar ferqeɣ gar-asen, winna yiwen iruḥ, yiwen yessexṣer-as awal i wayeḍ. Yessexṣer-as awal, ccɣel yejreḥ-it s lhedra. Mbeɛd mi t-yejreḥ s lhedra-nni, asmi d-yezzi winna, ccɣel yeffeɣ-it leɛqel, yeffeɣ-it leɛqel, walaɣ belli raḥ yettma ad ixdem lḥaǧa n diri. Uɣaleɣ a weddi, nniɣ-as, ur k-id-jriḥ ara, nniɣ-as, mačči akken i tesliḍ, ini-ak a weddi, amek mačči akken i sliɣ, ini-ak iggal, gulleɣ. Gulleɣ, nniɣ-as a weddi, ini-ak xlaṣ, ihmala, uɣalen ccɣel, mbeɛd cwiya, uɣalen ithedden leɛṣab, mrunǧin akka cwiya. Bɣiɣ ad ẓreɣ kan dagi yettma ccɣel lǧaza lyamin-agi-inu, amek, est-ce que keffara, est-ce que... Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Sliman, ad tesleḍ i trit a gma. Yerḥem waldikum, ṣaḥḥit. Allah yesselmek. Ṣaḥḥit, ruḥ di lehna. Muḥemmed, yella usiwel nniḍen? Werɛad, d-ɛeddiḍ ihi ɣer Ɛmer si Bni Mɛuc. Ma yella tekfiḍ la k-tferreǧ? Akka, Faraj, a gma, ak-d-ḍelbeɣ kan yiwet, ak-d-ssutreɣ yiwen lamer, tenniḍ-d i baba-k, tura Rebbi yessefreḥ-ik-id, lḥemdullah. Semmeḥ-as i baba-k, a gma. Ad k-iḥrez Rebbi. Ayen akka yexdem baba-k diri-t, mačči d ayen yelhan, walakin Rebbi iḥder-ik, iɛawed-ak-d, lḥemdullah, aql-ak tjewjeḍ s warraw-ik, ad k-yefk Rebbi tazmert, yelha ssmaḥ a gma, yelha ssmaḥ i leɛnayt-ik, yelha ssmaḥ, aql-aɣ deg waggur Remḍan, ncallah semmeḥ-as, u Rebbi ad k-iḥrez ncallah, ad k-iṣṣer Rebbi, u ad k-yefk Rebbi lxir, u ntixir a gma Faraj. Docteur Bouizri, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ yiwet n lfetwa i sliɣ acḥal ayagi, ur d-qqareɣ ara d anwi i tt-id-yennan, ahat ad ɣelḍeɣ. D tidet, imawlan iɣelḍen, i iferṭen di dderya-nsen, yum lqiyama ad as-ɛelqen deg umgerḍ-is? Tagi tella. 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 Yeɛni, weẓẓayet, mačči d ayen yesɛan. Xaṭer, ayɣer as-ɛelq deg umgerḍ-is? Xaṭer d dderya. Am akka s-qqaren, ay imawlan, ay imawlan, amer d lebɣi ad ɣ-tḥadrem, kunwi tḍeyyɛem-aɣ, tḍeggrem-aɣ, ṣafi, d ddnub d ameqqran. Imawlan iḍelmen dderya-nsen, i iferṭen deg-sen, i iferṭen deg-sen, d lbaṭel d ameqqran. D aya kan. D ayen imi yelha ssmaḥ, necɣ ad nerr aḍar. Ugad, ulac yeɛni, ur nɣelḍ ara. Ulac ur nɣelḍ ara. Ugad akk iɣelḍen ad tuben. Xir ad ntub ay atmaten, a tiyessetmatin, wala ad nettkemmil di lbaṭel. Ur ilaq ara ad ɣ-ikellex cciṭan, ad ɣ-d-iqqar kemmel kan ɣer zdat. Neɣ akken d-yusa di Leqran, تأخذه العزة بالإثم. Tafeḍ yiwen yeḍlem, yettkemmil ar zdat. Asin ku ttuɣaleɣ ɣer deffir, awal-iw d awal, ur ttruẓuɣ ara, xaṭi. Yelha ad nerreẓ, a win yebɣan ad, akken qqaren, ad yuzur, yerqiq. Yerqiq. Win yebɣan ad yuzur, yerqiq. Yelha bnadem ad yili metwaḍeɛ, modeste, ad yelḥu kan s ttawil, ad ɣ-iṣṣer Rebbi. Ma yeṣṣer-aɣ Rebbi, atan nesɛa zzher akken ma nella. Ṣaḥit, Docteur Bouizri, ad neṭṭfet ssiwel. Ḥemmu Si Raful, lɛeslama-k. Msa lxir fell-awen. Lɛafya. Ṣaḥa, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lefḍur-nwen, akk ṣṣḥab n lidaɛa, wala samɛin lkulli. Msa lxir, msa lxir, a ccix. Msa lxir, lɛeslama-k a gma. Ben, qbel ad nkemmel akk awal, ad d-hedreɣ yiwen lqul, xedmeɣ-t-id spécialement i keččini, nniɣ-as ma yusa-d Raful, ad s-id-iniɣ, ma yusa-d ad k-id-iniɣ directement f lidaɛa. Allah yesselmek a gma. Yesselmek, ad k-iɛuzz Rebbi. Nniɣ-ak-d, msa lxir ya fasiḥ lisan. Subḥan Rebbi d ak-yefkan, yerna-yas sser i lqul-ik. Wa yafen akka d lmetl-ik, ad d-rnuɣ s idis-ik, ddunit laxert nemsaɛaf. Ad k-iḥrez Rebbi a gma, ad k-iḥrez Rebbi. اللهم صل على النبي. صلى الله عليه وسلم. Nekk a sidi, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ akka yiwet lḥaǧa, win iẓallen ccfeɛ lutr, qbel 12 n yiḍ. Umeɛna amek Rebbi s lxir, amek i ttṣehhireɣ lutr i d-rnan akk tabeɛ la chaîne dagi, spécialement. Umeɛna qqimeɣ, ẓulleɣ ccfeɛ lutr. Umeɛna qqimeɣ, amek ɛedda 12 n yiḍ d asawen. Ahat ara tettuz nnafila, ad kkreɣ ad nefleɣ, neɣ ad rjuɣ arma d amezwaru n ṣṣbeḥ. Wagi d aseqsi i bɣiɣ ad d-iniɣ. U tis tnayen, ma semḥ-iyi Farida, semḥen ssamɛin, asefru amecṭuḥ di d-heyuɣ, iǧɛel Rebbi deg-s ddwa ḥellu i lumma Muḥemmed kamla, mačči kan lumma taǧazayrit, lumma Muḥemmed kamla, ddunit akk. Nniɣ deg-s, a ccix, nniɣ ṣṣlat ɣef Rrsul telha, tesnusu a medden times. Wi ṣellan ɣef nnbi nezha, nnur yeǧǧa-d ɣef wudem-is. Wi iḍefren abrid n ttuba, Rebbi yettili d amɛawen-is. Leḥder ɣef leǧer yelzem, Leqran ihder-d fell-as, wi iɛuzzen taǧǧalt d ugujil deg-sen, lǧennet iban ubrid-is. Mennaɣ-awen iḍ aseɛdi, sḥur lɛali, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Wa ɛalaykum ssalam. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad ɛeddiḍ ihi ɣer Ɛmer si Bni Maɛuc. Gma-tneɣ Ɛmer si Bni Maɛuc. Ma tɛawed weltma-tneɣ Dahbiya, ncallah, ad d-teṭṭef tikkelt nniḍen neɣ ass-agi, ncallah. Gma-tneɣ Ɛmer, tazwara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wawal i d-tenniḍ, bnadem ilaq ad yesseɛdel gar useɛdi d wemcum. U tagi deg-s lḥikma tameqqrant. D acu lmeɛna-is? Ma yella yiwen yesɛa arraw-is, yiwen, semḥet-iyi, d amcum, yewɛer, yessexṣar, ixeddem ayen, ixeddem-itent akk. Ixeddem-itent akk. Wayeḍ d aseɛdi, bab n nniya, d win yelhan. Hennini, nhenni. Mačči lmeɛna-is daɣ winna yelhan ad s-xedmen imawlan ayen yelhan, ma d amcum-nni dɣa ad t-ssufɣen yakk. Wa iḥrem-it si trika, wa yessufeɣ-it seg uxxam, xaṭi. Ula ma yella dderya ur sɛedlen ara, ḍelmen imawlan, ur ilaq ara imawlan ad qablen lbaṭel s lbaṭel. Yeɛni amcum-nni dɣa ad t-ssufɣen, ad t-ḥeqren, ala. Ilaq bnadem ad yesseɛdel gar useɛdi d wemcum. Tura ma d ul, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, xaṭer tura lɛebd-nni ixeddmen ayen yelhan, yiwi-d leḥmala, lmaḥebba deg wulawen s tikli-s. Ma d amcum-nni, isem-is i d awal-is, wala ar ẓẓay ad t-id-yini ula deg wawal. Walakin ay imawlan, ur ilaq ara ad tḍelmem dderya-nwen ulamma yella diri-ten. Ilaq ad tesɛedlem yid-sen. Gar-asen, mačči ad s-tiniḍ amcum, ad t-ḥeqreɣ, ad t-ḍelmeɣ, ad t-ssufɣeɣ, ad s-kkseɣ, ma d win yellan d aseɛdi, win ad s-fkeɣ mebla cceḥḥa. Ala, xaṭi. Neẓra belli ẓẓay, d limtiḥan d ameqqran, walakin d wagi d lmizan n tcerɛit. Ayɣer d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, لا ضرر ولا ضرار. U Ṛebbi deg wawal-is yenna-d, ادفع بالتي هي أحسن. Dagi tettban lkuraj n wemdan amek ara igerrez lecɣal. Xaṭer ma yella ad txedmeḍ lxir i win yelhan, win ay yeshel. Ha, yeshel. A lxir a rrbeḥ, anɛam yerbeḥ, mi win akken iweɛren. Daɣ wigad-agi imcumen-agi, i ten-id-yehdu Ṛebbi, yehdu-yaɣ, ilaq ad beddlen ssira-nsen. Xaṭer d amcum daxel n twacult, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yerna akken i k-d-yenna Muḥemmed, ma yili gma-k yeffeɣ abrid, neɣ d amcum akken i d-tenniḍ, ilaq ad tiliḍ s idis-is, yeḍlem neɣ meḍlum neɣ yeḍlem. Xaṭer bac ad t-id-trebḥeḍ. Ilaq ad t-tneṣreḍ, yeɛni, gma-k, s yis ad t-id-terreḍ s abrid, ma yella yeḍlem. Nneṣra-ines, akka d-yenna gma-tneɣ Muḥemmed, ad t-tneṣreḍ, subḥan Allah, gma-tneɣ Muḥemmed, wakken d-yenna Sidna Muḥemmed, صلى الله عليه وسلم. Mi d-yenna, انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Nnan-as, ma yella meḍlum ad t-nenṣer, ma yella ḍalim. Ini-as ad t-tḥebseḍ bac ur yettkemmil ara di lbaṭel-is. Wagi d nneṣr. Ma yella tḥebseḍ-t, tefriniḍ-t, yeɛni bac ur yettkemmil ara, ad t-id-terreḍ s abrid. Ad t-id-terreḍ s abrid, d wagi d nnuṣra. Akka i t-tneṣreḍ. D ayen i, Allah ɣaleb. Xaṭer ma yella tḥermeḍ-t neɣ terriḍ-t rrif, ad ikemmel kan. Ad ikemmel. Dɣa dinna ad t-yaf cciṭan weḥd-s, ad s-yini, ur tesɛiḍ imawlan, ur k-d-ggrin watmaten, wala tiyessetmatin, kemmel ar zdat. Ad yuɣal d amcum mačči kan di twacult, ad yuɣal s adrum, ad yesseɣres akk adrum-is. Lqaṭiɛa-nni zemren ad awin ddnub, wid i t-yessawḍen. Naɛam, llan wigad i yessawḍen dderya-nsen, uɣalen d nitni i d ssebba. Imawlan ad t-ḍeggren, ad uɣal adrum-is ad t-iferreṭ deg-s, dɣa s nekkini ɣad ikerhen-iyi, ikerhen-iyi, dɣa ad yettkemmil di txessarin. Awah a Ṛebbi, ad nexdem amek ad nerbeḥ wigad-agi yeffɣen abrid, bac ad uɣalen, yeɛni, ɣer ṭṭaɛa, ad uɣalen ar twacult, ad gerrzen, ma yenqes lbaṭel-nsen, déjà Allah ibarek. Ma yenqes kan, ma yella imcumen-agi ḍelmen 20 deg wass, nexdem-asen liḥsan, uɣalen ḍelmen kan 10, nerbeḥ. 10 kan les victimes, 10 kan i yettwaḥeqren, yiwet yiwet, ncallah ad ten-id-yehdu Ṛebbi, yehdu-yaɣ merra. Ncallah. Sliman, si Tubiret. Gma-tneɣ Sliman, d tidet ayen i d-tenniḍ, lyamin llan tlata leṣnaf. Yella lyamin-agi lɣamus, win yettgallan s lekdeb. Yeɛni yeẓra lekdeb, yerna yeggul yeḥnet, yeggul. Wagi d lyamin lɣamus. Ad ikcem yiwen ar ssuq bac ad izzenz sselɛa-is, ad iggal belli wellah ar fkan-iyi kada wa kada. Netta d lekdeb. Neɣ ahat yewwi ṭumubil tesɛa leɛyub, netta ad iggal belli ur tesɛi ara lɛib. Netta yeffer leɛyub-nni s lemgillat. Argaz ma txuṣṣ-it tidet, ula d as-yexdem limin, nni yeqqar umedyaz. Tagi, iɣer semman lɣamus, axaṭer teɣmes bab-is di lmeɛṣiya, di ddenb, u belɛid ccer di jahennama. Yeɛni, tagi wagi diri-tt. Lǧaza-ines. Wagi lǧaza-ines. Xaṭer ayɣer? Yessexdem isem Ṛebbi ɛzizen s ẓẓur bac ad ikellex i wiyaḍ. Yeggul umnen-t. Ulac ttuba seg-s? Tagi tesɛa ttuba. Ulac acu nesɛa ara ttuba, a Farida, alamma bnadem yemmut. Neɣ mi d-iweḍ sekrat lmut, dinna dayen, teɣleq bab n ttuba. Tawwurt n ttuba ad teɣleq, melmi? Mi ara d-tas malik lmut. Ɣas mi d-usant sakarat lmut, dayen di lweqt-nni dayen ur d-yeggri ara. Mi madam bnadem yettidir, a Ṛebbi, lḥemdullah, layen i d-nenna akken i liwli a Farida, mi d-yenna Ṛebbi, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Yusa-d ubass yiwen yedneb ar yiwen d amusnaw, Yenna-yas: "Nekkini xedmeɣ aṭas n ddunub." Amusnaw-nni as-iqqar: "Ad k-yeɛfu Ṛebbi, tub Ṛebbi ad ak-yeɛfu." Win yettkemmil as-iqqar: "Awa, ur cukkeɣ ara, tigad xedmeɣ meqqrit, ur cukkeɣ ara akk Ṛebbi ad yeɛfu yakk. Ah, d lmuḥal." Dɣa amusnaw-nni yefka-as yiwen leǧwab acek-it, yenna-yas: "Ṛebbi ad k-yeɛfu yakk ayen i txedmeḍ, siwa ddneb-agi aneggaru, ur k-t-isemmiḥ ara." D acu-t? D layas. Imi yuyes si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Yenna-yas Ṛebbi ad d-iqqar: "لا تقنطوا من رحمة الله." Ur ttayset ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi, keččini tessayseḍ iman-ik si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ɛla kulli ḥal, yenna-yas akka bac kan ad d-idduqqes, Ṛebbi yeɛfu yakk ayen ixdem bnadem, almuhim ad itub, yeɛni seg wul zeddiyen yeṣfan. Lyamin lmunɛaqida, yiwen ad iggal, semmeḥ-iyi a gma Sliman, mi ara iggal s nniya yeṣfan, f yiwen n lamer illan d tidet, ad iggal deg-s. Ad s-yini: "Wellah ar talast d tagi i d amkan-is." Yekfa wawal. Neɣ ad iggal f yiwen ccɣel, ad s-yini: "Ccɣel-agi, wellah ma xedmeɣ-t," s leɛqel-is, s lmizan-is, s wallaɣ-is, yamin munɛaqida. Tagi, ma yella mbeɛd, yeɛni, yeḥnet, dagi ilaq ad ixdem takeffart-ines, keffarat lyamin, tusa-d di laya 89 di tsuret Lmaida. Yeɛni bnadem ilaq ad issečč 10 igellilen, neɣ ad issels 10 igellilen imeɣban, ma ur yezmir ara ad yuẓum 3 eyyam. Ya imma ad ten-yuẓum, ad ten-isdukel, neɣ ad ten-ifreq. Mi iɛedda Remḍan, ad ten-yuẓum. Ha-t-a. S wudem-agi d-nniɣ, s ṭṭariqa-agi d-nniɣ. Tagi, axaṭer llan wigad i yeggulen tura, Farida, matalan, subḥan Allah, ussan-agi yiwen issufeɣ yelli-s seg uxxam-is. Nnuɣen, issufeɣ-itt. Iggul, yamin munɛaqida. Yenna-yas: "Ma tuɣal d-tkecmeḍ s axxam." Teffeɣ meskint. Nniɣ-d awal-agi, nekk ḍelbeɣ laden sɣur-sen. Nniɣ-as ma tt-id-iniɣ, madam ur d-nebdir ara ismawen, kulci di sser n Ṛebbi subḥanu, walakin ad tt-id-ḥkuɣ li lɛibra, ad nerfed ddurus. Tuffɣa n leɛqel a Farida, qbel Remḍan s 4 eyyam. Issufeɣ-itt seg uxxam. Nettat imi tt-issufeɣ akkenni tuɣal terfa. Ula d nettat teggul. Tenna-yas: "Ma uɣaleɣ ad uɣaleɣ s axxam-ik." Muqel kan cciṭan ikcem-d gar-asen, ixerreb-iten, ibexrab d leɛǧeb. Walakin mbeɛd, baba-s-agi yugi ad yeḥnet. As-iqqar: "Nekkini ggulleɣ, awal-iw jamais ad t-rẓeɣ." Yerna qrib Remḍan. Ɣur-s akka i yeḥseb. Daɣen nettat kif kif. As-teqqar: "A baba i yi-ssufɣen, ma uɣaleɣ ad uɣaleɣ s axxam-ik, ggulleɣ, ur ḥenteɣ ara." Dɣa mbeɛd yewwi-ten cciṭan i sin. Nenna-yas i baba-s: "Ad k-ihdu Ṛebbi, d kečč i d amezwaru, ilaq ad ttubeḍ. Yelli-k ad tt-id-terreḍ s axxam, ma tḍeggreḍ-tt keččini d baba-s, d acu tettrajuḍ? Tettrajuḍ siwa ayen ixeṣren. Azekka ad tennuɣni, ad terfed ifassen-is i win tt-id-ixelqen, terwi fell-ak. Ini-ak amek ggulleɣ, amek. Yeɛni ddenb i yessufeɣ yelli-s akter n uḥnat-nni. Aɛṭikem ṣṣaḥa. Akter. Ṣafi, dagi d acu d-yenna ccreɛ? Yenna-d ccreɛ, ini-as i yelli-k mreḥba lɛeslama, err-itt-id s axxam, yerna ḍleb-as ssmaḥ imi tt-tessufɣeḍ seg uxxam ulamma tḍelm-ik. Ma gar-ak d Ṛebbi, ilaq ad tḥenteḍ. Mačči kan iǧuz, ilaq ad tḥenteḍ. D acu ad txedmeḍ? Ad teččeḍ 10 igellilen di Remḍan-agi. Ma ur tebɣiḍ ara ad teččeḍ, efk-iten d adrim. Mkul yiwen efk-as 20000, ṣafi, 20000 i 10, 10 imeɣban, lmeɛna-is 200000, ad ten-tefkeḍ i yimeɣban, 10 imeɣban, dɣa tefra weḥd-s. Wa d-terreḍ yelli-k s axxam-ik, a lxir a rrbeḥ. Ma d nettat daɣ, daɣ ad teḥnet, imi ara d-tuɣal akken s axxam, xaṭer ilaq ad d-tuɣal s axxam imawlan-is, daɣ ad texdem ula d nettat kif kif. Ad tečč 10 igellilen, d aya kan. Ma ur tezmir ara ad tuẓum 3 eyyam, d aya, ad tuɣal ad nejmaɛ tassaɣert wi tirew, yeɛni, ncallah ad ɛedlen, ad irḥem Ṛebbi timezwura, yesseɛd tineggura. Les décisions am tigad-agi, lqararat am tigad-agi, qerriḥit, diri-tent. Ad ɣ-yehdu Ṛebbi. Ma d yamin lɣwa, gma Sliman, ad tt-nexdem akk tagi. Ad tafeḍ a gma Sliman, ad s-tiniḍ i yiwen, wellah ar ternuḍ, wellah ar teččeḍ, wellah ar d-xellṣeɣ, wellah ar tefṭreḍ ɣur-i, wellah. Yeɛni, qqaren awal-agi, lemgillat-agi, isem-is yamin lleɣw, tagi ur tesɛi ara takeffart. Tikwal tiyemmatin deg uxxam, akk ass ad ttgallant. Wellah ar k-xedmeɣ, wellah, wellah. Tagi ur tesɛi ara lyamin, ur tesɛi ara takeffart. Limer d lebɣi xaṭi, mačči. Limer d lebɣi, ur tt-nessexdam ara. Isem Ṛebbi ɛzizen, ur ilaq ara ad t-nessexdam. Wellah ar teččeḍ, wellah ar ternuḍ, wellah ar d-xellṣeɣ, wellah. Xaṭi, ilaq ad t-nessiɛzez s wazal-is. Ma kečč ayen txedmeḍ a gma Sliman, ad k-ibarek Ṛebbi, aql-ak di tcerɛit swaswa, 100%. Tefriḍ-ten, ad k-iḥrez Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣaḥa. F awal-nni i d-yenna winna akkenni, keččini, almi teggulleḍ bac ad yamen winna, atan ɣli-d gar-asen tagmat. Di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس. Lekdeb diri-t, walakin di lemṣalḥa, bac ad tezdeḍ lxir ger yemdanen, ulac fell-as. Ulac fell-as. Ur tesɛiḍ ara ddnub, tesɛiḍ lajer. Lemgillat i teggulleḍ, ur teḥniteḍ ara. Ulac, tesɛiḍ lajer, ur tesɛiḍ ara latem. Ad k-iḥrez Ṛebbi a gma Sliman, ad k-iǧɛel Ṛebbi d win iteẓẓen lxir, yeɛni iẓeṭṭen lxir ger yemdanen, akken i tzizded ulawen, ad izizdeg Ṛebbi, ncallah, ddunit-ik, Yesqwa Ṛebbi di tmital-is. Yesqwa Ṛebbi di tmital-is. D iberraniyen fell-as, lameɛna i wakken ur d-tettili ara umennuɣ gar-asen. Lxir a rrbeḥ. Ayɣer zik aɛerḍi di teqbaylit, di tjaddit, s lqedr-is ɛlay, axaṭer yettazzal ger yemdanen, iferru-tent. Iẓeṭṭu lxir. Iẓeṭṭu lxir. Anda terreẓ ad tt-yejber, anda tluɣ ad tt-izizdig. Aɛṭik ṣṣaḥa, a Sliman. Ad nekfut s Ḥemmu si Rafun. A gma-tneɣ Ḥemmu, i tazwara ad k-iḥrez Ṛebbi f isefran akk i d-tenniḍ, zeddigen, imi zeddig wul-ik, zeddig wallaɣ-ik, sellem akk f twacult-ik, akk ɣef atmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ di Rafur, at Bawal, imawlan n trugza, imawlan n lxir, ad k-iḥrez Ṛebbi, iḥrez-iken merra. Ma d tamsalt n tẓallit, tẓulleḍ ccfaɛ d lewter akka qbel ttnaṣfa n yiḍ. Ɣas tẓulleḍ lewter, tzemreḍ ad tẓalleḍ nnafila melmi tebɣiḍ. Ɣas tura atan iɛedda ttnaṣfa n yiḍ, atan qrib d lweḥda, tura kan tzemreḍ ad tẓalleḍ nnafila. Ula ma tẓulleḍ lewter qbel 12 n yiḍ, dayen, iǧuz ad tẓalleḍ nnafila, mačči alamma terjiḍ lladan-nni aneggaru, xaṭi. Tǧuz nnafila, tura a gma, melmi tebɣiḍ. Yelha bnadem ad yerr lewter d aneggaru, ma yella yesɛa nniya ad ikemmel ad iẓẓal nnafila. Walakin ma yella ifat iẓẓul ccfaɛ d lewter, iẓẓul ayen iketben mbeɛd taẓallit n lɛica, iẓẓul nnafila, terniḍ ccfaɛ, terniḍ lewter, mbeɛd tura tɛawzeḍ, tebɣiḍ ad teẓẓaleḍ nnafila, ẓẓal ɣef yiman-ik. Mkul rrekɛtin ad tsellmeḍ ɛla ḥsab tazmert-ik, ad iqbel Ṛebbi fell-ak, yeqbel fell-awen. Ncallah. Asteqsi n Muḥemmed, win ur nẓul ara ttarawiḥ d limam, yesɛa neɣ, wagi d asteqsi-inek. Yeẓẓul netta d limam ttarawiḥ, lameɛna ur yeẓẓul ara lwitr yid-s. Ma yella yesɛa, iruḥ-as lajer n lqiyam neɣ xaṭi? Ur s-iruḥ ara xaṭi a gma Muḥemmed, yeɛṭik ṣṣaḥa, yeɛni, Allah ibarek Muḥemmed, atan yessufeɣ-d tadwilt, yerna yettak-d isteqsiyen, k-ibarek Ṛebbi. Ncallah. D tidet a gma Muḥemmed, tura yiwen mi ara yeẓẓal akked d limam. Ma yebɣa ad ikemmel yid-s akk, yeẓẓul yid-s lɛica, yerna ttarawiḥ, nnafila, akked ccfaɛ d lewter, yelha. Walakin ma yella yesɛa nniya ad ikemmel deg uxxam-is nnafila, melmi d-yewweḍ ccix ar lewter, netta ad yeqqim. Tura ma di deffir-nni i yettẓul, dɣa ad yeffeɣ, ma yeɛjeb-as ad yeffeɣ. Ma yella di leṣfuf-nni imezwura di lǧameɛ, ad yeqqim, ad yeṭṭef amkan-is, ad isebbeḥ, ad idker Ṛebbi, ur ittẓall ara lewter akked limam, u nnafila-ines yewwi lajer yennekmal. Lajer qiyam lleyl, ulac acu s-iruḥen yennekmal. Ad iqbel Ṛebbi fell-awen fell-aneɣ, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser, neǧǧa-awen talwit, ar timlilit. Tanemmirt, Docteur Bouizri, u nefk ttiɛad ttlata i d-iteddun, u tanemmirt i kenwi d aɣ-d-iḍefren. Tignatin igerrzen d wahin n Ṛṛadyu Tis Snat.